Tes, tes. Tes, tes, satu, dua, tes, tes. Enggak. Coba ngomong yang sedalam. Sedalam. Oke. Berarti nanti pas nyanyi kami nggak usah pakai begituan. Nggak usah pakai mic, nggak, mesti nggak usah pakai mic kan? Oh iya, enggak. Kalian ada ini. Dek, ini nggak, emang pas lagi nggak dramus tetap dipasang, mohon maaf. Iya, makanya ntar kan ini, enggak kan, ini ada mute ya, Kak. Tinggal Kakak. Oh, tinggal di Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, mic. Kalau yang ngambil Rista, kalau yang ngambil skripsi ya. Ada. Kalau skripsi ya kayak kalian. Iya, kalau kita nggak ada penelitiannya. Kalau LPK tuh nggak ada penelitian. Beda kelasnya untuk penelitian itu. Jadi, dia jurusan kan, tapi dibimbingan semua. Digabung ke bimbingan semua. Jadi, matkul bimbingan untuk penelitian itu. Semester 8 tahun depan. Kamu ada kelas? Berapa? Tapi kalau misalnya bimbingan kan bener-bener Cek. sesuai sama Cek. mahasiswanya. Jadi nggak ada kelas wajib. Berarti udah nggak ada SKS ya? Sampai juga di sini, Kak. Iya. Tapi nggak ada yang jawab shalom kita nih, Kak. Sekali lagi kali ya. Shalom. Kurang ah, sekali lagi, Kak, bareng-bareng ya. Oke. Tuh. Shalom. Halo, Jemaat Sitelusada. Hai. Tapi, Kak, warna bajunya lihat udah beda-beda semua. Cerah banget, Kak, warnanya. Cerah banget. Mejiku Hibiniu ada semua. Coba lihat, Kak, sanggulnya udah tinggi-tinggi banget. Udah niat. Setinggi apa, Kak? Harapan orang tua. Tapi Kak Kika, ini kira-kira bibi-bibi, mami-mami kita ini persiapan dari jam berapa ya? Kayaknya sih, Kak, dari jam 6 pagi deh. Wah, udah prepare booking banget ya. Salon. Udah booking salon ya, kayaknya. Udah siap-siap ya. Keren banget. Keren banget, luar biasa. Lihat deh. Ibu-ibu kita, moria-moria kita, mejile kal kerina. Iyalah. Lihat bibir-bibirnya semuanya udah cerah. Wah, merona banget. Itu pasti shade lipstiknya marun tuh. Kalau enggak terakota. Itu jelas sih. Biar makin menyala nggak sih, Kak Ti? Menyala, mamaku. Selanjutnya ada bapak-bapak kita, mamre-mamre kita yang juga ganteng-ganteng banget, ya ampun. Udah siap banget ya. Kayaknya sih ya, Kak, hari ini mak-maknya udah cantik, bapak-bapaknya udah ganteng. Ganteng. Kayaknya cinta mereka tuh tumbuh lagi gitu loh, Kak. Tadi makin, "Aduh, ganteng kali suamiku. Aduh, ganteng kali istriku ini." Iya. Tadi juga di belakang udah di-notice kayak lebih muda lagi ya, kelihatan kayak Permata lagi. 20 tahun lebih muda, Kak. Wow. Kayaknya nanti koor Permata juga bisa join sih, saking kelihatan mudanya. Nggak kelihatan. Eh, tapi sebelumnya, Kak Tika, kayaknya kita kenalan dulu nggak sih? Iya, soalnya katanya sih tak kenal maka tak sayang. Gimana bisa sayang kalau nggak kenal, ya nggak sih? Takut banget. Kenalan dulu dong, Kak. Jadi, perkenalkan, aku Putri Sinulingga dan partner aku. Yang gimana nih partnernya? Yang luar biasa ciamik, cerah, cerah, cantik, jelita. Aku Tika Beru Tarigan dan kami berdua berada di sini siap untuk memandu perayaan dan ibadah Natal GBKP Sitelu Sada. Tepuk tangan dulu kali ya, Kak, untuk jemaat Sitelu Sada. Tepuk tangan dulu dong. Akhirnya, setelah ditunggu-tunggu, tahun ini kita bisa menyelenggarakan Natal kita di luar gereja kita. Puji Tuhan banget ya, Kak. Bener banget. Pertama kalinya nggak sih, Kak Tika? Pertama kalinya setelah sekian lama kita bisa merayakan Natal di tempat yang luas, yang megah, dan semuanya juga pasti sukacita dengan apalagi dekorasi yang cantik-cantik banget kayak gini nih, Kak, luar biasa. Dan Kak Tika, ada perkembangan juga nggak sih sektor-sektor kita? Wah, berkembang banget nggak sih, Kak Tik? Kalau dulu aku pertama ke Sitelu Sada sih, berapa tuh? Dari tiga sektor, makanya gereja kita Sitelu Sada ya, Kak. Bener. Oh, jadi dari tiga sektor. Sekarang ada berapa sektor sih? Berapa sektor? Enam. Enam, astaga. 50% ya? Naik dua kali lipat, Kak. Ya ampun, sekarang jemaat kita ada enam sektor dan pastinya lebih rame lagi, lebih rame lagi. Makanya kita tahun ini kayak berkesempatan dan memutuskan untuk Natal di luar karena makin membludak nih, puji Tuhan ya. Tepuk tangan dong sekali lagi ya buat jemaat Sitelu Sada. Keren. Oke, sebelum kita masuk ibadah, kita mau bersukacita dulu. Kita mau menyanyikan lagu pujian Dari Jauh Kami Pun Datang. Bangkit berdiri dong semuanya. Bangkit berdiri. Sambil landek-landek manja boleh ya. Boleh banget. Dari jauh kami pun datang, kita satu di dalam Tuhan. Dari jauh kami pun datang, kita satu di dalam Tuhan. Telu sada, eh, telu sada, eh, telu sada. Tuhan kita satu. Kak Putri, Ya, Kak Tika. Kita melihat gedung ini kan gede banget ya, Kak. Benar. Dan kita lihat, Kak, di atas ada tempat juga yang udah disediakan. Nah, Tempat apa sih, Kak Tika? Untuk informasinya kepada jemaat kami, kami sudah menyediakan tempat terkhusus untuk Bu Sui dan juga orang tua kami yang membawa balita. Sudah kami sediakan tempat di atas, jadi bisa pindah ke atas untuk kalau mau menyusui ataupun kalau misalnya membawa balita dan ingin ibadahnya tuh lebih bebas gitu, bisa pindah ke atas ya. Iya, betul banget. Dan juga dihimbau untuk seluruh jemaat untuk tetap menjaga kebersihan dari awal ibadah hingga akhir nanti ya. Dan nanti nih, Kak, sepanjang Natal kita ini pasti kan ada perayaan, semuanya tampil. Kami mau menghimbau juga kepada jemaat kami, nanti saat penampilan bisa bersiap-siap di sebelah kanan kami, yaitu di tirai hitam. Masuk dari pintu tirai hitam itu, bersiap-siap, menyiapkan barisan di sebelah kanan, lalu masuk ke stage, ke panggung dari sebelah kanan saya, berpenampilan di atas dan juga turunnya dari bawah pohon Natal. Sehingga setelah itu bisa kembali ke tempat duduknya masing-masing. Wah, udah pada ceria, Udah ngumpul juga ya. Pada happy. Kalau gitu, kayaknya udah siap untuk melakukan ibadah Natal ya, Kak. Benar banget, Kak Tika. Jadi untuk itu kita mau masuki liturgi kita, menyiapkan hati dan pikiran kita. Mari kita nyanyikan lagu Bersamamu. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersamamu, Bapa. Semua. Bersamamu, Bapa. Hati semua. Perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang Meriah kal ukurta erkiteken enggo pulung kita kerina guna ngerayaken ketubuhen Tuhan Yesus si jadi Juru Selamat doni enda. Arah Natal enda enggo teridah keleng ateNa man banta, gelah kerina kita terkelin. Ketubuhen Jesus ku doni tuhu-tuhu maba keriahen man banta, gelah kita nggeluh tutus erkiniteken man baNa, alu ncidahken erbage kemajun nggeluh i bas kerina dampar, terlebih i bas ndahiken dahinta, i bas nehken kekelengen bage pe erberita si meriah, kerna Ia i tengah-tengah kegeluhenta. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna ersembah man Dibata. Mari dage tedis kita kerina, janah sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 193, ayat 1 seh 2. I bas gelar Dibata Bapa si jadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si neguh pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Roma 12 ayat 2. Mari rende kita sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 136, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Mari siendesken puji-pujian i bas Moria, Yesus telah datang, jenari iukuti kali drama liturgi penciptaan. Cek, cek. Wih, bagus banget bunganya. Eh, yang ini juga. Eh, yang ini juga dong. Ih, aku harus kasih tahu ke penonton-penonton aku nih. Halo semuanya, shalom. Apa kabarnya nih teman-teman semua? Coba kalau kalian lihat nih sekarang, dari bunga-bunganya, dari pohon-pohonnya yang tinggi-tinggi banget, juga dari bunga-bunganya. Menurut kalian semua, aku lagi ada di mana nih, teman-teman? Aku lagi ada di hutan Koratah, atau singkatannya itu Andiko Maratah. Nah, coba kalian lihat di sini semuanya. Ini pohonnya tinggi-tinggi banget dan ini juga di sini asri banget loh. Indah banget ya ciptaan Tuhan di dunia ini, apalagi hutan ini. Aku bersyukur banget loh teman-teman bisa hidup di dunia ini. Alam raya menyedihkan kemuliaan. Cakrawala memasyurkan karya tangannya. Firman-Nya yang tercipta karya-Nya, siang dan malam, langit dan bumi, semua yang ada. Berkicauan menyambut sang surya. Bunga bermekaran, alam riang-ria memuji nama-Nya. Semesta bernyanyi karena kasih-Nya tak berubah sampai selamanya. Puji agungkan nama-Nya. Akhirnya selesai juga nih ngeditnya. Lanjut upload aja kali ya video yang tadi. Kinata manusia i adepen Dibata enda kari silakoken secara responsoria. Senina ras turang, siakui maka Jesus reh guna maba terang si jadi keriahen man banta. Tapi megati kita la ngasup nggeluh i bas terang e. Talu denga kita rusur ibahan sura-sura kinidagingenta, nggeluh i bas dosa. Tuhan enggo ngkuhi kita alu pusuh ras perukuren, kepentaren, kinibeluhen, kengasupen gelah sipakeken guna kemulian gelar Dibata. Guna ngejapken kesalahenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 362, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Asa bancina ras kita kerina tedis. Berita pengalami dosa. Nina Tuhan, tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa, AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi, guna nebusi kalak si i teruh undang-undang gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Galatia 4 ayat 4 seh 5. E maka mari sipuji Tuhan erkiteken berita keriahen e, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 123, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Tuhan. Mari sidengkehken sada pujian i bas Choir runggun si 300 nari, jenari kari iukuti drama liturgi Manusia Jatuh ke Dalam Dosa. share, 18 komen. Wih, aku bacain kali ya komennya. Aluna asik banget gayanya. Iya, terima kasih. Aluna, tempatnya bagus banget. Makasih ya infonya. Iya, sama-sama teman-teman. Aluna, aku suka banget sama gaya bicara kamu. Asik dan gak ngebosenin. Wah, makasih ya teman-teman udah komen positif seperti ini. Loh, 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 kok makin di-scroll ke bawah komenannya jadi jelek gini sih? Heh, Luna, gara-gara lo, hutan Korata kemarin jadi kotor dan gak bersih lagi. Loh, kalau misalnya hutan Korata kemarin kotor, salah aku gitu? Kan aku cuma buat video di sana doang. Heh, Luna, gara-gara lo, hutan Korata kemarin jadi kotor dan jadi banyak yang bangun villa di sana. Loh, bangun villa? Bukannya malah bagus kalau misalnya ada bangun villa di sana? Kan bisa jadi dalan cuan. Kalian ini kenapa sih kalau komen dipikir-pikir dulu dong? Ini harus aku balas tau nggak satu persatu? Kenapa sih kalian komenannya kayak gini semua? Aluna? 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 Apaan sih si Mama? Aluna? Kamu ngapain sih? Dari tadi Mama panggilnya, nggak nyaut sama sekali. Main handphone terus kerjaanmu ya. Kamu belum makan seharian loh, Nak. Nanti kalau misalnya sakit, rewel. Si Mama bawel banget. Lihat dulu, Mama. Ngapain sih? Apaan sih? Kamu tuh ya, mau jadi apa sih kerjaanmu main handphone terus? Lihat tuh teman-teman gerejamu. Ui, Loina, Sepina. Ui lagi, Sepina lagi. Sebetulnya anak Mama tuh siapa sih? Aku atau mereka? Kenapa sih Mama selalu ngebanding-bandingin aku sama mereka? Apa sih, Ma? Aku juga kayak gini-gini tuh nge-vlog juga sambil nunggu interview kerja, tau nggak? Mama tuh tahu apa sih, Ma, sama usahaku? Kenapa sih, Ma, aku selalu dibandingin sama mereka? Kok malah ngelawan sih kamu jadi orang? Ya iyalah, Mama ngebandingin aku sama mereka. Bisa kan? Apaan sih, ah? Anakmu nih, Pak. Halo, Ma. Apa ini ribut-ribut? Orang mau kerja juga malah ribut-ribut nih. Lagi-lagi, Aluna lagi ya, lagi-lagi. Kamu udah sering dibilangin, jangan suka main HP di kamar. Gimana lowongan yang udah kemarin Pak udah mau kasih? Ada kau buat? Ditolak kan kau? Main-main terus bikin malu aja kau ini. Papa malu? Papa malu sama aku? Iya. Kalian malu punya anak 23 tahun yang belum kerja sama apa yang kalian mau? Iya, kalian malu, Ma, Pa. Kamu bisa nggak jangan kayak gitu ngomong sama papa kamu? Sering saya bilang ya, jaga bicara kamu. Gak boleh kamu ngomong gitu. Apaan sih? Ah. Aluna, kita nggak usah ngomong, Aluna. sendiri, Tuhan. Kenapa aku selalu diatur-atur? Gundari mari sibegiken sada berita Natal. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken man banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Kuasana tetap reh belangna, janah kerajanna lalap lit bas dame. Ia jadi gancih Raja Daud. Ia merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren, genduari nari seh rasa lalap. Si enda kerina jadi sebab bage kap sura-sura Tuhan si Mada Kuasa. Yesaya 9 ayat 6 seh 7. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 239, siendeken kari ayat si pemena. Tuhanta si enggo tubuh bas pelangga, sabap akuten kerina kita ngebah, mangkana terang alu ras petuah. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ula nari luput erterang, Tuhan Yesus pemanggang jaka. Mari sidengkehken sada pujin i bas PJJ 81 ras 82, Enggo Nusur ku Doni, jenari ikuti kari drama liturgi nubuaten. Aluna bukan sih? Saprin kali ya? Lun? Eh, Put. Ngapain di sini? Sendirian, mana terik kayak gini lagi? Ini mau ke sana tuh, yang gedung sana, mau ada job fair di sana. Oh, tapi udah ke sana belum? Belum sih, nanti rencana habis makan siang aja. Berarti belum makan siang? Belum. Mau makan bareng nggak? Deket-deket sini aja. Oh, boleh kok, Put. Jadi yuk. Yuk. Tadi sana. Iya. Oh iya, harusnya gini. Tadi udah ke job fair belum? Belum kan ya? Belum sih, Put. Oh. Iya. Taunya dari mana? Aku tahu info job fair sih dari Instagram, Put. Oh. Eh, itu ada bakso. Mau makan bakso nggak? Oh, boleh. Apa aja, Put? Ya udah, tunggu sini. Oke. Aku aja yang pesan. Bang, baksonya dua ya? Lengkap semua. Oke? Nih, payung kamu. Oh iya, makasih ya, Put. Oke. Telepon, Put. Eh, nggak tahu. Eh, bentar ya. Angkat dulu boleh? Iya, iya. Santai aja, Put. Halo, Ma. Halo, nakku. Lagi apa kam, nakku? Ini aku lagi makan siang, Ma. Kenapa kin, Ma? Udah makan siang kam? Iya, ini Mama baru selesai makan, nakku. Nggak apa-apa. Mama cuman mau nelpon aja, kayak biasa nanya kabar kam. Sama siapa kin makannya? Jangan makan yang kotor ya, nakku. Oh, ini, Ma, aku sama Aluna, Ma. Kami makan bakso, Ma. Sesekali boleh lah ya. Eh, bersihnya baksonya itu, nakku? Jangan sakit kam nanti ya. Bersih, Nande Tigan. Jaga kesehatan ya kami di sini. Udah ya, Ma, nanti kutelepon lagi. Selesai makan siang ya, Ma. Oh iya, iya, nggak apa-apa, nakku. Oke, salam buat Aluna ya. Oke, Ma. Tuhan berkati. Kamu emang sering teleponan gitu ya sama mama kamu? Ya iya, sekedar ngobrol-ngobrol santai aja. Namanya juga anak rantau. Oh gitu. Iri deh aku sama kamu. Loh, kenapa iri? Kan kamu satu rumah sama keluarga kamu. Terus juga kayaknya sosmed kamu didukung terus sih kontennya. Put, Put. konten-konten kayak gitu mana ada mereka dukung aku, Put. Yang ada tuh aku malah dibanding-bandingin sama kalian-kalian, tau gak sih, yang udah kerja gini. Mana aku kemarin juga habis dicap rusak lingkungan, aku juga habis berantem sama orang tuaku. Emang orang tuaku tuh nggak pernah ngertiin aku gitu loh, Put. Sama sekali, kayak apa yang aku suka, kerja aku apa, mereka tuh nggak pernah ngertiin aku sama sekali, tau nggak? Kesel, tau nggak? Lun. Eh, sorry, Put, malah emosi gini aku. Enggak, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Malah aku seneng kamu curhat, kamu cerita pergumulan kamu. Tapi kamu harus tenang ya. Jangan kepikiran kayak gitu. Karena ya tetap aja kita harus berserah sama Tuhan, Lun. Eh, tapi gimana perasaan kamu sekarang? Tapi soalnya dari tadi kayaknya agak nggak enak gitu, marah-marah gitu. Kenapa emangnya? Iya, Put. Aku akhir-akhir ini tuh lagi kesel banget sama hidup aku. Kemarin kan aku bikin konten. Nah, konten aku dihujat sama netizen. Aku dicap perusak lingkungan lah. Padahal aku kan gak ngapa-ngapain di situ. Di hutan itu juga aku kan cuma bikin video doang. Kecuali aku nyuruh mereka buat ngerusak lingkungan kan baru. Terus juga besokannya aku berantem sama orang tuaku. Karena masalah tadi, yang mereka nggak tahu apa yang aku suka. Luna, udah. Tenang ya. Iya, Put. Oke, oke, maaf. Ya, Mas. Oke. Makasih, ya, makasih, Mas. Gini, Lun. Jadi, menurut aku, kamu sih gak perlu khawatir sih tentang sosmed kamu nih ya, Lun, ya. Konten-konten kamu, justru itu adalah poin plus buat kamu, tahu. Sering kan aku like, aku yang lahir dari Sukatendel sana, terus merantau ke sini, ngeliat kamu public speaking kayak say hello, kayak gitu tuh, itu adalah poin plus buat kamu, tahu, Lun. Jadi nih, soal netizen komen-komen yang aneh, jelek-jelek, abain aja, anggap aja mereka caper. Gak usah dipikirin. Terus aja Aluna tuh berkarya. Terus kalau soal mama sama mami, gini, mamaku pernah bilang, "Nakku, maafin mama ya, karena terkadang perkataan mama suka bikin kam sakit hati. Tapi maunya kami ya biar kam itu terus berjalan, nggak jatuh nantinya." Tapi mama aku tuh beda, Put. Enggak, Lun. Dia tuh nggak pernah ngertiin aku sama sekali, tau nggak? Enggak, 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 Lun, enggak, enggak. Tenang ya. Mama sama mami cuma mau Aluna nggak salah jalan. Itulah usaha mereka. Mungkin memang perkataan mereka itu bikin kita tuh agak kurang sakit hati, agak kurang enak didengar. Tapi maunya mereka tuh apa? Aluna sukses nanti ke depan. Gitu maunya, Lun. Terus kalau soal kekhawatiran, jangankan 5 sampai 10 tahun ke depan. Hari esok aja kita nggak tahu kayak gimana, Lun. Jadi tetap serahin ke tangan Tuhan. Hari kelam mungkin akan kelam hari depan. Tapi percayakan, kasih Tuhan, jalannya Tuhan pasti indah pada waktunya. Gitu, Lun. Oh, gitu, Put. Mending makan dulu yuk. Oh iya. Hadir dalam jiwa, hadir dalam jiwa. Di dalam ketenangan, di dalam kemenangan, ku tahu Engkau selalu bersamaku, Engkau selalu bersamaku. Eh, kayaknya ini udah selesai jam makan siang gak sih? Lihat deh. Iya. Kayak kita ngobrol sambil jalan mau nggak? Boleh, boleh. Yuk, eh tapi bayar dulu bentar. Iya. Bang, ini QRIS saya? Boleh. Oke. Oke. Makasih. Yuk. Yuk. Seh paksana kita nagani lina ntalta. Mari asa banci nara ras kita kerina tedis. Mewakili pengkhotbah pendetata, Pendeta Elba Pranata Barus, mewakili serayan ketua runggunta Pertua Bapa Siana Limbong, mewakili panitia Natal Karis Kastogan Tarigan, mewakili pengurus PJJ 1, Narogong 1, Narogong 2, Rolembu 1, Rolembu 2, Bomen 1, Bomen 2, mewakili kategorial Saitun, mewakili kategorial Mamre, Moria, Permata, ras KKR. Ngerana Jesus man kalak si nterem nina, "Aku kap terang doni e. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah la ia erdalan bas gelap." Johanes 8 ayat 12. Shining, it is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world and the sun filled this world. The angel voice, they give on night when Christ was born. All night divine, all night, all night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world and sin and the fear, and the song filled this world. A thrill Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 135, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Sidengkehken ende-enden pujin i bas Naomi si 31, alu judul Bujur Tuhan, iumputi drama liturgi penggenapen. tes. Dah. Dah. Nomor berapa? Tes, tes, tes. Ya, invoice cair aja nanti terusin ke saya ya, buktinya, biar saya bisa terusin. Ya, Bu. Oke, makasih ya. Ma, Ma, kopi dulu, Ma. Ini kopi kam, Pa. Makasih ya, Ma. Haus, Pa? Iya, Ma. Ma, tapi kayaknya tadi pagi kita terlalu keras deh sama Luna. Aku setuju sih, Pa, sama kam. Seharusnya kita itu sebagai orang tua cukup kasih pengertian aja sama anak kita. Gak perlu kita sampai marah-marahin dia, ngebandingin dia sama teman-temannya, Pa. Kita cukup kasih pengertian dan biarkan dia yang menentukan masa depannya sendiri, Pa. Iya, lagi pula kita nggak bisa samain zaman dia sekarang sama zaman kita dulu. Kita nggak bisa maksain apa yang kita mau. Zaman sekarang kan udah beda cara nyari duitnya. Ada Lunanya nggak? Boleh panggil nggak? Biar kita ngomong. Lagi capek. Enggak, Nakku. Mama sama Papa nggak akan marahin kamu lagi kok. Duduk dulu kam, ya. Mama sama Papa itu nggak boleh kayak gitu sama kamu. Maafin Mama ya, Nakku. Ya, kami minta maaf ya. Apa yang kamu lakuin salah. Kami seharusnya lebih mau tahu lagi apa yang kamu kerjain sekarang, menghasilkan apa enggak. Seharusnya kita sebagai percaya kalau itu bisa menghasilkan dan selama baik, pasti bisa menghasilkan. Maafin aku juga ya, Ma, Pa. Kemarin Aluna juga nada bicaranya terlalu tinggi sama kalian. Gak seharusnya seorang anak berbicara seperti itu sama orang tuanya. Juga maafin aku ya, Ma, Pa. Mama juga minta maaf ya. Mama sama Papa terlalu sering banding-bandingin kamu sama. Semoga karena masalah ini kita bertiga bisa menjadi pribadi yang lebih baik lagi, anakku ya. Nggak apa-apa. Pelan-pelan ya, Nak, ya. Oke, Pak. Kami coba mengerti apa yang mau kamu lakukan, tapi kami percaya apa yang kamu lakukan pasti diberkati Tuhan. Amin. Amin. Nih, udah gini nih, kita gimana kalau kita liburan nih besok? Papa emang paling bisa ya, Ma, kalau diajak jalan-jalan. Jangan cuma makanan ya, Pa, yang ditraktir besok, Pa. Iya, Papa traktir besok, Papa yang traktir. Besok kita liburan ya. Oke. Janji ya. Yaudah yuk, mendingan sekarang kita makan, terus habis ini kita istirahat supaya besok kita lebih fresh jalan-jalannya. Boleh. Oke. Apa ya? Apa yang tak pernah dilihat mata? Yang tak pernah didengar telinga. Yang tak pernah timbul di dalam hati. Semua disediakan-Nya bagi yang mengasihi Dia. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasa-Nya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala Gundari seh paksana kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan Dibata, Kam si tetap engkelengi kami kerina anak-anakNdu enda, si tandai kami i bas Kristus Jesus Tuhan kami, si bas paksa enda alu dem keriahen ukur, iperingeti kami ras irayaken kami wari ketubuhenNa ku doni enda. Ia si reh mpeteruk baNa jadi seri ras kami, segelah kami anak-anakNdu enda mulihi ngaloken keselamaten, bage pe kegeluhen si mbaru si enggo isikapkenNdu, nandangi kerina anak-anakNdu si tek nandangi Kam. Meriah malem ate kami nggejapken ras ngaloken kekelengenndu, Tuhan. Kami lit i bas perkuah atendu. Tetap ngasup kami nehi sura-surandu. Tetap ngasup kami nehi sura-surandu. Arah kerina kebu anak-anak Dibata. I bas paksa enda ipeteruk kami diri kami. I bas kami ndengkehken ras ngaloken katandu si jadi ulu kegeluhen man kami. KesahNdu si Badia la erkuasa syukur kami, janah banci iwujud nyataken kami bas kegeluhen kami. Pasu-pasu rapi kemahenNdu si meteruk, pasu-pasu rapi kemahenNdu si meteruk, si pakeken Kam nehken kata ras sura-suraNdu i bas paksa enda. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, idengkehken ras ialoken kami kataNdu. Kristus Jesus Tuhan kami, idengkehken ras ialoken kami kataNdu. Amin. Ayat 8 seh 20 kuogeken man banta. Kerina kita merati yang bisa kita tonton. Ya. Yang bisa kita tonton. Ya. Dari dua peristiwa enda ate kami lebe ngatakenca man banta nande bapa kami turang senina. Natal itu bukan sekedar tontonan. Tapi Natal itu adalah tuntunan. Cukup banyak orang yang hanya menjadikan Natal itu menjadi sebuah tontonan yang enak dinikmati secara kasat mata, enak dinikmati secara pendengaran, enak dinikmati secara lidah dan mulut. Tapi tidak menjadikan Natal itu. Natal itu bukan juga sekadar tuntunan, tetapi tantangan bagi kita untuk mewujudkan temanta. Ota lawes kita ku Betlehem. Bage pe menantang kita mewujudkan subtema kita, hidup dalam iman pengharapan, hidup dalam sukacita, sekalipun kai si arapken kita la bagi ukurta. Ya. Sekalenda ate kami mbabaisa. Arah ayat 15 enda kari banci siidah soal si enda. Ya. Gelahna kai, sentabi ya, supaya keluar nanti kita dari sini yang evaluasi kita bukan sekedar uga ndai nasi kotak ndai nanamna, agak keras kal manuk. Si erbanca taneh pe kena sumpah. Wasi itu. Ya. Kai erbanca maka Kain bunuhna Habel? Ya. Kira-kira ingetndu denga kai? Engkai ban ka bunuh Kain Habel coba? Ban kai? Cian atena, iri hati. Ya. Tehndu kin kai ertina iri hati enda, cian? Cian enda adalah sebuah karakter yang membuat kita kehilangan akal dan perasaan. Ya. Cian ate. Ya. Iri hati itu adalah sebuah prinsip yang mengatakan, "Lebih baik saya rugi mobil sada." dalih-dalihen si ertoto. Sebab engkai? Adi sada ku pindo, dua datna. Adi ia ertoto pindona dua, empat ku dat. E maka, ban enggo sidalih-dalihen ndai cabut nomor me kalak enda, kami duana. Rembang aku ndatsa. Aku me si ertoto, ukuren 300, man bana ukuren 600. E maka kubenaken me ertoto ku pindo, "Tuhan, pentang mataku sada," ningku. E maka kai kakndu si jadi bas ia? Pentang matana duana. Bas kam si bage, sampingndu e lit, bas sektorta lang, lang. Ya. Itu yang terjadi, ya. Bagaimana nyanyian perdamaian itu kemudian dinyanyikan i mbal-mbal si meratah ndai, i ingan si melungen ndai, gelah ingan e mulihi jadi ingan iperdamaikenna Dibata ras manusia si ersoal ndai, i je ka me iperdamaikenna manusia ras manusia, bage pe tinepa si deban. Itu yang pertama ate kami ngatakenca. Ya. Jadi bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Itulah kita. Adi nenndu ndai keluarga si bas drama ndai, itu yang harusnya bernatal. Sehingga nanti di endingnya ada kehidupan baru yang mereka nikmati. Ya. Ya. Kain tega membunuh Habel karena perjumpaan antara akal dan perasaannya tidak berimbang. Perjumpaan antara akal dan perasaannya tidak mampu membentuk karakter yang baik dalam dirinya. Pikirkenna kerna Habel, engkai maka persembahenku e laloken Tuhan, e maka turah ukurna jahat man Habel, lanai sinkron enda. Enda gia dendu rusur tidak sinkronan antara pikiran dan perasaan kita. Ya. Padahal nggeluh enda la banci pakai logika saja, harus pakai perasaan. Nggak bisa pakai perasaan saja, harus pakai logika. Je kap hebatna Dibata nepa dilaki ras nepa diberu. Dilaki biasana pakai logika. E maka reh nina dilaki, "Aku pikir," reh nindu pernanden, "Aku rasa," nina. Kegagalan mengelola antara pikir dan rasa, je me rusur konflik bas kita. E maka nggeluh enda la banci pikirta saja si pake, harus juga dengan perasaan sebagai kita menjadi penyeimbangna. Kadang kita lebih mengutamakan perasaan. Me bage, e kap rusur sumber konflik bas kita. Ya. Kami pernah melayani tahun 2007 i Ambon, selama 8 bulan kami i jah. Lit jah rayon nina, ibadah rayon. Adi kita PJJ ninta. E makana rembang bas sada wari, aku ipercayaken mentor kami mbabaisa. Rehlah aku kubaba pustakangku, seh aku je enggo nterem perpulungen ndai. Reh kenca aku senyum-senyum perpulungen ndai. Nina, aku pe, ningku ka, bas ukurku, gua pe meriah kel ukur kalak enda aku sendah mbabasa ateku. E maka kubenahi khotbah, renungen, tambah senyum ka kalak ndai. Bas ukurku, mantap e, sekali masuk kata Dibata e, ateku. Si mamangna ate enggo ka pe aku dung renungen ndai, senyum-senyum denga ka kalak ndai. Kade nge kalak enda ateku. Dungna kudilo sekalak majelisna, "Sini dulu, Pak," ningku. "Kenapa jemaat itu senyum-senyum?" nina. Ia pe senyum dungna. "Kenapa?" ningku. Tulisna bas kertas, berekenna bangku. Kuoge. "Pak Pendeta, maaf, resleting Bapak terbuka," nina. Sada jam kak ndu aku khotbah, sinikkenna coba. Sinik ia. La kin akapndu bage rusur sumber konflikta bas kegeluhen enda? Bas gerejanta enda, la kin e rusur si pake? Bicara lit bas gerejanta enda si mahangkendu, si ihormatindu, bicara sentabi ranan, lit kerah JIM-na, la kam pang ngatakenca e, karena apa? Perasaan. Lo kam pang ngatakenca, "Silih, lit jenda, tak kubuat." Lo kam pang e. Tapi si mamangna ate, bana la kam pang ngatakenca man kalak katakenndu. Nina, coba. Itu karakter kita yang membuat hidup ini nggak ada kedamaian sama sekali. Ya. Bas jabu pe eng rusur persoalenta. Itu yang memicu kita. Yang kita pakai pikir kita dan perasaan kita, sehingga di sanalah dibutuhkan kehadiran Natal itu. I jem reh Dibata e man permakan-permakan ndai. Ise kin permakan e? Permakan-permakan i bas jaman si e, e me sekelompok kalak si la terteki. Mereka orang-orang yang tidak bisa dipercaya. Apa pun yang mereka ucapkan, apa pun yang mereka persaksikan, itu tidak bisa diterima oleh orang banyak. Sebab engkai? Biak permakan enda biak perubat-rubat, biak permakan enda biak penebu-nebu, biak permakan enda biak si nggit kal menipu sada ras si debanna, biak permakan enda biak si nggit kal muat ingan lahan ermakan kalak si deban. Adi ingetndu perubaten Abraham ras Lut pe masalah si e nge. Rubat si erdahinna gara-gara ingan ermakan. Em biak-biak permakan enda. Dan ke sanalah Natal itu datang. Ke sanalah berita keselamatan itu disampaikan oleh Tuhan di dalam kehidupan mereka. Ya. Permakan-permakan enda me si ngaloken Berita Si Meriah kerna keselamatan dingen ipakeken Dibata guna maba Berita Si Meriah e man kalak si deban. Kam ras aku kap enda. Kitalah orang-orang yang menggambarkan karakter permakan enda. Si megati rubat, si megati la siteken, si megati i bas kepercayaan si ibereken Dibata e la kita terteki. Dalam tanggung jawab yang Tuhan berikan itu, kita tidak konsisten. Ke sanalah Natal itu. Ya. E maka ola rusur kal katakenndu, "Engkai kam kisat ku gereja?" Ya, gereja pe begah kal nge idah pengurus PJJ ah. Gereja bukan showroom, bukan. Gereja itu bengkel untuk memperbaiki. Kerina kal kap kita enda barang ceda si ipekena Dibata, guna banci ipake Dibata mulihi, nehi sura-surana. Dan semua itu butuh proses yang berat. Lawes kam ku rumah sakit, kalak sakit nge je kerina, lo kalak sehat. Ya. Lawes kam ku rumah makan, kalak si melihe nge je kerina, lo kalak si besur. Ya. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan. Ya. Repot enda ya. Kalak si la terteki ndai me ijadiken Dibata si ngaloken berita. E me ate Dibata jadi perkakasna guna pembarken Berita Si Meriah. Itu bukan proses yang mudah. Ya. Makanya dibutuhkan Natal di sana. Dibutuhkan kasih yang mengubahkan di sana. Ya. Kita me enda sekalenda. Uga kita ipakeken Dibata bas kegeluhenta. Ya. Bayangkenndu, permakan si la terteki ndai me kari erberita. Bicara kita e, tek kam e. Coba. La palah ndauh kuban contohna ya. Apai kam nande kami, si sedekah erjabu, sikap bandu perpan bapa kami dungkenca ia man e, reh nina, "Bujur nande Karo, bujur," nina, apa ia? Angkat lebe tanndu. Si pernah, kupekitiki kak ndai. Adi ndai dendu tiap man, apai kam nande kami, si kenca lah man bapa kami sikap bandu perpanna, sekali lah gia selama kam erjabu pernah katakenna, "Bujur nande Biring," nina, coba angkat tanndu. Puji Tuhan. Ya. Puji Tuhan lit. Ateku ngatakenca bagenda. Ya. Je ka kak mon-mon kita Mamre enda agak susah ka. Nande terdakan sikap banna ngataken bujur pe susah kita. Lang aku perdiateken kakak rusur warteg depan gereja ntah. Asal man je Mamre ras Permate dehndu. Ya, enggo ka nggalar, "Terima kasih ya," nina ka. "Janji ka ya man perwarteg, minggu depan datang lagi kami ya," nina. Coba. Saja labo e ateku ngatakenca. Kami mau menganalisa, mengandaikan permakan ndai. Ndai me la pernah bicara kari kenca dung kita Natal enda, pagi me tanggal 25, dung kenca pagi man ciger, kerina Mamre si telu sada enda, reh nina man bandu Moria, "Makasih ya, Mak e, masakanndu enak," nina. Kira-kira uga akapndu e? Uga nge perasaanndu Moria e? Meriah nge ukurndu, ntah tambah si man ukurenndu? Ha? Meriah. Lang nterem nge kari Moria e tambah man ukurenna. Dua bas ukurna nina. "Kena kai nge bapa kami ahari?" tena. Sada. Si peduaken, "Lalah enda wari terakhir geluhna bapa kami ah, maka rempet kel," tena. Em adi la biasa. Ateku ngatakenca, em permakan-permakan ndai si ijumpai Dibata ndai, janah em kari ate Dibata suruhna. Harus ada perubahan radikal di sana. Ya. Harus ada perubahan radikal. La banci kita ersaksi, pembarken berita kata Dibata e, adi la lit perubahan bas kita. Ya. E maka uga kita sebagai anak-anak Dibata. Ya. Bage ka megati bas kegeluhenta. Adi lit temanta jam 7 PJJ ningen, jam 8 ia rusur reh. Bas sada wari, jam setengah 7 enggo ia reh. Uga pe sungkunndu, "Gua sekalenda maka lampas e silih?" nindu. "Ia, aku enggo kubegi ndai pendeta Barus khotbah, e maka mulai kari tahun 2025 enda, lampas teku reh me." Tek kam e? Deba tek buen lang. Bagem permakan e. Coba. Ya. Agak sulit kalau nggak mengalami perubahan. Kam mau mempersaksikan iman pengharapanndu, menyaksikan sukacitandu, tidak jalan ketika tidak mengalami perubahan yang radikal hari ini. Ya. Kai si banci mengubah kita? Si peteluken. Ya. Berita si meriah si ipeseh Dibata man permakan-permakan. Ya. Ayat 10 katakenna, "Ola mbiar aku reh maba berita si meriah, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia." Injil keselamatan itu adalah berita pembebasan, pembebasan dari dosa, pembebasan dari ketakutan, pembebasan dari kekhawatiran, pembebasan dari keputusasaan, pembebasan dari ketidakpastian hidup. Adi ndai tangtangna malekat-malekat reh, mbiar kerina permakan, tapi kedungenna kai nina malekat ndai? "Ola mbiar, berita si kubaba e, berita si maba keriahen man bandu." Mereka yang takut tidak lagi menjadi takut, mereka yang lemah menjadi kuat, mereka yang khawatir jadi tetap ukur, mereka yang sedih dihiburkan. Mereka yang masih hidup dalam dosa dipertobatkan. Itu yang harus kita alami hari ini, akap kami. Berita si meriah, si mengubahken kita. Berita Si Meriah si mereken semangat, pengharapen man banta. Ya. Kami pernah melayani ku Rumah Sakit Umum Kabanjahe, lit jah sekalak saitunta si enggo cukup metua. Cakap-cakap kami, cakap-cakap kami, cerita-cerita, ia pe warga GBKP. "Kai pinakitndu ni?" ning kami. "Pinakitku enggo mekelek, Pandita. Enggo komplikasi. Adi kunenen kupepayo-pepayo dokter ntah lanai bo malem. Saja uga maka kam semangat kel ni?" ning kami man niniah ndai. Kai nina? "Mate pagi ntah sendah, Pandita, enggo me seri. Dibata si merekenca, Dibata si muatca, terpujilah Tuhan." Itu kekuatan Injil yang mengubahkan. Coba. Di tengah-tengah dia menunggu kematiannya pun, ada pengharapan yang kuat di sana. Injil si mengubahkan. Sayang kal enggo ndekah kita jadi kalak Kristen, melala kal kata Dibata si begiken, tapi Injil itu tidak mengubahkan kita. Ya. Biak-biak te lalap, biak-biak si gelgel. Ya. Iya. Em berita si peseh Dibata sendah. Natal itu kabar pembebasan, Natal e kabar si meriah, si mbebasken kita i bas kuasa dosa nari, lanai si tambat dirinta ku bas biak-biak si la mehuli. Ya. Injil itu berita pembebasan. Ya. E maka GBKP jarang kal ngerana soal neraka. Kami pernah kang bage kutah, iya. Adi lit, iya. Kita rusur kal kak, biar sehat ya. Mau jadi apa kin kam? Tentara. Ah, makan ya. Biar kuat badanndu, bisa kam jadi tentara. Bage harusna, itu berita pembebasan. Kita enda enggo kuakap terbiak kal rusur. Ya. La nggit tunduh anak e. "Nakku, tidur, udah jam 11 itu. Besok sekolah kam, susah bangun. Bapak sama mama mateken lampu," nina. Enca matekenna lampu ndai ku belakang ka bapana e. Rok-rokina. Enggo terbiak mon-mon bas kita si bage, coba. Ya. Iya. Ya. Keselamatan man kalak si deban. Berita keselamatan e genduari tergantung kam ras aku. Adi permakan-permakan kai nina, oh, kepercayaan dan kepatuhan di sana. Ada respon. Jumpa ia ras bayi Yesus alu rende ersurak. Ketakutan diganti. Ukurkenna pendahinna. Ia ermakan kap ah ndai. Biri-biri kalak. Em lawes kita ku Betlehem, nendu kari ayat 16, pedas-pedas ia berkat. Coba. Pilihndu e. Jam 9 lit pesta, jam 9 lit kebaktian Minggu. Masalahnya bukan alasanndu ke pesta atau ke ibadah. Labo soal ibadah atau ke pandita. Me banci kari dung kebaktian. "Ih, mahangke ka kel aku, Pandita." Langsung tendu Dibata ertenah bandu ningku. Bage. Ota lawes ku Betlehem. Ukurkenna denga biri-birina, lang. Ukurkenna denga pencarinna, lang. Ota lawes ku Betlehem. Ini mewakili Kejadian 12. Abraham, tadingken erta-ertandu, tadingken negerindu, tadingken bas kegeluhenta enda. Ya. Ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Hari ini kita diberi kebebasan. Kami enggak menentukan pilihan. Kembali ke kamu. Ya. Kembali ke kamu. Ya. Bagaimana sebagai anak-anak Tuhan? Ertoto, sepakat nge kita ercakap-cakap ras Tuhan? Berdoa adalah berkomunikasi dengan Tuhan. Sepakat kita? Setuju kami? Setuju. Ya. Hanya kadang-kadang persetujuan kita tidak sejalan dengan apa yang kita nyatakan. Ya. Pas kari pertoton syafaat e dehndu, sepaksana kita ertoto syafaat, Ertoto kita na pandita, mulai setengah pitpit perpulungen e lit kang kari. Padahal kita sepakat doa itu bercakap-cakap dengan Tuhan, coba. Masih berani begitu. Sekarang pilih, tinggal pilih. Pilihan ada di kamu. Ya. Ya. Uga kita. Ota lawes kita, si iah-iahen. La banci iwakili enda pribadi-pribadi kita yang harus bertemu dengan Tuhan. La banci kuwakili kam untuk perubahanndu, tidak bisa. Ya. Lit kap cerita kerna dua anak-anak. Anak-anak enda tetanggaan ia, rimpal ka rembang, gereja agak ndauh. E maka reh nina mamana man beberena, beberena enggo agak galang. "O bere," na. "Kai ma?" "Taruhken sitik impalndu ah sekolah minggu to, nakku," nina. Taruhkenna, prrrr, ku jo. E maka impalna ndai sekolah minggu, ia darat erguli. Dung kari babana ka impalna ndai mulih, prrrr, bage. Seh ka erlajar ngawan impalna ndai. "Taruhken impalndu erlajar ngawan, nakku," na, taruhkenna ka, prrrr, ku jo. Impalna ndai erlajar ngawan, ia ngopi. La toto-toton, jodoh duana. Erjabu. Terpilih me si diberu enda jadi sekalak serayan. Berarti ia jadi sekalak naras me bage. Ya. Ku ja pe itaruhkenna. Prrrr, prrrr. Ya. PJJ taruhkenna, prrrr, nusur. Ia darat. Lit kang bas sektorndu e bage. Taruhkenna rusur Moria, ku ja kin pe taruhkenna nge, tapi la ia ku bas. Bas man ngenca kari ia ku bas. Iya. E maka ban bage ndai rusur, la toto ndehndu, kecelakaan duana, mate duana. Mate duana, seh kenca pintun surga lit je Simon Petrus nina, "Ku bas me si serayan ndai, si diberu ndai." Nina Simon Petrus, "Shalom, selamat datang Ibu Majelis, silakan masuk," nina. E maka pudina rempet ka reh perbulangenna ku bas tena, rehna Petrus, "Stop, stop lebe, stop lebe." "Kai e?" nina dilakina ndai. "Aku perbulangenna, ndeharangku ah," nina. "Ue, kueteh nge kam perbulangenna, saja selama enda gia me kam darat nimai," nina. "E maka kam pe daratlah nimai," nina. Lit kang bage ndai bapa kami nande? Lit? Lit ndai Mamre kami terjeng taruhkenna kam depan? Lit? Adi lit kari katakenndu bana salam arah Simon Petrus nindu. Ya. Ya. Tidak bisa diwakili. Kami hanya mpeseh kata, kembali ke kita. Mau nggak merespon itu? Ota lawes ku Betlehem. Ya. Bagaimana kita memberi diri kita? Bagaimana kita ikut di sana? Bagaimana kita hadir di sana? Ya. Enda sekalenda tantangenta sebagai anak-anak Tuhan. La kami gedang ngerana soal kata Dibata enda, dan kami tidak menyimpulkan. Kami hanya memaparkan soal ota lawes ku Betlehem. Responnya ada di kam. Ota ntah lang, ntah timai lebe. Selamat Natal man banta, Tuhan si masu-masu. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, pasu-pasu kami, pasu-pasu kataNdu. Bereken gegeh kengasupen man kami, guna banci nandangi kami. Genduari tergantung kami, Tuhan. Nggit nge kami desken permakan-permakan, si mbuka pusuh ukur kami, mereken diri kami, mereken waktu kami, guna banci mengalami perjumpaan ras Tuhan kami. Gelah alu bage Tuhan terjadi perubahan bas kegeluhen kami. AjariNdu kami Tuhan, pegegehiNdu kami. Gelah Natal sekalenda, la terjeng perayaan si banci nikmati kami, tapi enda menjadi tuntunen man kami, sekaligus jadi tantangen nandangi kami, guna membuktiken militansi kami selaku anak-anak Dibata si erkiniteken man Tuhan. Nggit nge kami nggeluh bas kepatuhen, nggit nge kami nggeluh i bas ketaaten, Nggit nge kami nggeluh i bas kesetian, nggit nge kami merespon kerna berita keselamaten si isehkenNdu nandangi kami. La lit gegeh ngasup kami, KesahNdu si Badia si nampati kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto nandangi Kam. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Iumputi alu drama liturgi Hidup yang Baru. Tes, tes. Tes. Yuk. Tadi udah dipanggil. Oke, oke. Aluna. Udah siap semua? Udah. Casan, powerbank, kita ke pantai loh, kita nggak punya casan loh di sana, nggak bisa ngecas loh. Udah, udah. Udah semua ya, yakin ya? Kok jadi papa yang paling semangat gini sih, Mah? Gak gitu loh, Nakku, supaya nggak ada ketinggalan lagi. Tapi udah semua kan dibawa kan? Udah semua ya? Udah. Udah, kita jalan ya. Kita jalan. Nggak ada yang tinggal yakin ya? Nggak. Yuk, jalan yuk. Yuk. Halo semuanya, shalom. Shalom. Nih, tebak nih kalau kalian lihat semuanya. Aku lagi ada di mana nih, teman-teman? Kalau kalian lihat pohon-pohonnya, pasir-pasirnya. Di mana nih? Coba kalian, menurut kalian tuh aku lagi di mana nih, teman-teman? Kalau yang tahu semua, komen ya di bawah. Aku lagi ada di pantai Lau Maler. Nah, tapi kali ini aku lagi gak sendiri nih, teman-teman. Aku ditemenin sama mama dan papa aku. Halo, mama, papa. Eh, Mah, Pah, aku dapet notif dari perusahaan yang kemarin aku lamar. Dan aku diterima. Menurut mama papa, aku ambil aja atau enggak? Perusahaan apa? Untuk urusan itu nanti aja, Nakku, kita omongin di rumah ya. Sekarang lebih baik Aluna bikin bahan aja buat konten. Apapun yang Aluna mau, mama sama papa kan dukung kamu kok, Nak. Kami serahin semua sekarang sama kamu. Kami yakin percaya kamu bisa. Oke, Mah, Pah. Di sana kayak ada yang rame tuh. Kita ke sana aja yuk sekarang yuk. Yuk. Ayo, coba sini aja. Capek. Ampang. Papa capek, Pak? Capek. Capek. Kita nggak usah. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu ku tengah-tengah kegeluhen kerina anak-anakNdu, janah i bas paksa enda ngataken bujur kerina anak-anakNdu arah persembahen si enggo ipepulung. Aloken Kam pasu-pasu Kam persembahen enda, Kam si ngajari gerejaNdu i bas ngaturken dingen makekenca. Secara khusus Tuhan, banci persembahen enda tetap mendukung kesejahteraan kerina pensiunen si lit i tengah-tengah GBKP. I bas ia ndube enggo leben erdahin i tengah peken anggur Tuhan, janah i bas kinituanna pe banci tetap sehat mejuah-juah, inikmatina masa pensiunna i bas perkuah ras keleng ate Dibata. Pasu-pasu pe kerina pensiunen GBKP enda, Kam tetap si mereken keriahen ukur ku bas kegeluhenna sekalak-sekalak. Ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan, kerna kegeluhen kerina perpulungenndu, pasu-pasu perpulungenndu. Kam tetap si mereken kiniteken si paguh nandangi kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen si berekenndu man kami. Secara khusus, Tuhan, i bas kami mentasi penghujung tahun 2024 enda, tetap KesahNdu si Badia si ngajari dingen si negu-negu kami, gelah kerina kegeluhen kami tetap sentudu ras sura-sura Tuhan. Bereken kesehaten, kejuah-juahen man kami, pedauh sakit pinakit, mara bahaya i bas kerina perpulungenndu nari. Gelah alu bage, o Tuhan Dibata, malem ate kami i bas ndalani penghujung tahun enda, janah i bas perkuah atendu pe, ipaatanken ipebengketndu ka kami ku bas tahun si mbaru, alu kiniteken si reh paguhna, i bas kegeluhen si mbaru, si enggo iajari Tuhan nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, kegeluhen kami pe jadi kemulian man gelarNdu, janah tahun si mbaru pepagi pe banci idalani ras iisi kami alu karya-karya kami arah kerina kegeluhen keberadaan kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe pasu-pasu kerina pendahin perpulungenndu, Kam tetap si ncukupken keperlun kami si tep-tep wari, lebih asa si e, Tuhan, keriahen, kemalemen ate dingen kesangapen tetap ibereken Tuhan jadi sikerajangen kami kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna kerina pelayanan gerejaNdu pe i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada. Pasu-pasu kerina pelayanan gerejaNdu, gelah i bas kerina pelayanan gerejaNdu tetap banci ilakoken kami alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan saja. Pasu-pasu kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken emeritus, pengurus-pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, bage pe kepanitian si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan si masu-masu kami kerina anak-anakNdu enda, tetap bereken Kam kesetian, ketutusen ate, gelah alu bage Tuhan tetap banci kami ertanggung jawab i bas kerina pendahin pelayanan si enggo endeskenNdu nandangi kami. Idalanken kami e, la bagi sura-sura kami, tapi bagi sura-sura Dibata bas kegeluhen kami. Gelah alu bage Tuhan, gerejaNdu pe tuhu-tuhu i bas kerina kehadiren pelayanenna pe banci ndalankenca sue ras kebenaren Kata Dibata i bas pelayanenna. Bage pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi perpulungenndu pe, pasu-pasu perpulungenndu gelah perpulungenndu pe tetap tutus setia i bas erkiniteken, bage pe ngasup dem keriahen ukur kiniersadan arih, mendukung kerina pelayanan gerejaNdu si lit i tengah-tengah runggun kami enda. Bage pe ertoto kami nandangi pelayanan GBKP secara umum, baik moderamen, klasis, runggun, perpulungen sektor, daerah-daerah PI, pasu-pasu Kam kerina. Tetap perlengkapi Kam gerejaNdu GBKP enda, Tuhan, gelah gerejaNdu tetap banci jadi kawan sekerjaNdu, jadi mitraNdu, lako pembarken beritaNdu si meriah, bage pe i bas ngelaken keleng ateNdu i bas pelayanenna. Ertoto pe kami i bas paksa enda, nandangi kerina pemimpin kami, pasu-pasu pemimpin kami, mulai pusat seh ku daerah, bage pe aparat keamanan kami. Tuhan si mperlengkapi ia, si ngajari ia, gelah ngasup ia ndahiken kerina tugas tanggung jawabna bagi si ngena ate Tuhan saja. Bangsa negara kami enda pe pasu-pasu Tuhan, gelah tetap banci kami ersada arih, sikeleng-kelengen i tengah-tengah perbedaan kami, malem ate kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah bangsa enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami paksa enda, kerna panitia Natal kami i bas tahun 2024 enda, si enggo nikapken ngaturken kerinana alu mehuli. Enda pe Kam ersemulih, Kam si masu-masu, meriah malem atena katawari paksa pe bas kegeluhenna. I bas kekurangen keterbatasenna Tuhan, radu ras tetap kami siajar-ajaren, gelah ku lebe wari enda pe banci reh ulina kerina si lakoken kami tengah-tengah pelayanan gerejaNdu. Bage pe kerna tahun pelayanan GBKP i bas tahun 2025, dewasa menerima perbedaan. Enda pe Kam si masu-masusa, Tuhan, Kam si ngajari kami anak-anakNdu, ibenahi kami, alu dewasa kami i bas erkiniteken nandangi Tuhan, sebab kedewasan erkiniteken nge si pengasup kami dewasa, ngaloken keberadaan kami pribadi lepas pribadi, i bas kelebihen kekurangen kami, dingen ngasup ka kami ngaloken kelebihen ras kekurangen teman kami. Gelah alu bage Tuhan sadar kami, maka perbedaan si lit i bas kami e jadi sada gegeh kinibayaken, guna banci kami saling melengkapi, saling menyempurnaken i bas kegeluhen enda. Bage pe kerna sidang sinode GBKP i bas tahun 2025, enda pe Kam si masu-masusa, gelah alu bage sidang sinode enda banci erdalan alu mehuli. Terpilih pe pepagi, moderamen GBKP si tuhu-tuhu malang man Tuhan, si ngasup mbabai GBKP enda, reh ulina, reh sikapna, reh majuna ku lebe wari enda. Bage pe ertoto kami paksa enda Tuhan, kerna piga-piga kekelengen kami si mungkin paksa enda lit i bas kekoten daging kula, janah la banci radu ras-ras kami i bas Natal enda. Enda pe Kam si melawat ia pribadi lepas pribadi, Tuhan. Kam tetap si mereken keriahen, semangat, sukacita nandangi ia ndalani kegeluhen enda. Pasu-pasu daging kulana, pasu-pasu tambar pangan inemen si pakekenna, gelah alu bage sehat ras mejuah-juah kerina kekelengen kami enda. Bage pe, o Tuhan Dibata, kerna kerina rangkaian acara kami si enggo iaturken kenca dung kebaktin enda, enda pe endesken kami ku bas tan keleng atendu. Kam si masu-masu, Kam si ngajari kami, kerinana iulihken kami jadi kemulian man gelarNdu saja. Alemindu kami i bas kekurangen kami, iendesken kami pertoton ras kegeluhen kami man bandu, i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Sidengkehken ende-enden pujin i bas Saitun, bage pe jabu si lakuh nari. Asa bancina mari ras kita kerina tedis siujungi kebaktinta, seh kita ku bas tekad ras pengutusan. Dibata enggo nerangi, engkelengi, dingen masu-masu kita. Nggit nge Kam makeken dirindu jadi terang dingen pasu-pasu ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, njadiken geluhku jadi terang dingen pasu-pasu man sekelewetku. Dibata ngkuhi kita alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna Kam ncidahken kemajun geluhndu i bas kerina dampar kegeluhen. Nggit nge Kam makekenca i bas kerina kecibalndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren ras kekelengenndu i bas kerina dampar, subuk i bas dahinku, i bas pelayanenku, i bas kesehaten, gelah teridah kemajun arah buah kinitekenku. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 115. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Bengketilah ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Kata Dibata mpengasup kam guna ncidahken kemajun geluhndu, arah ketutusen atendu i bas erkiniteken man Dibata, si mereken keriahen ras kemalemen ate man bandu, guna sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Kebaktin Natalta enggo dung. Mari sikataken bujur man Tuhan ras kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kebaktin Natal kami enggo banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasuNdu pe pendeta kami, Pendeta Elba Pranata Barus, si enggo nehken kebenaren firmanNdu. I bas pelayanenna Tuhan, berekenNdu tetap gegeh, bage pe Nora si mendampingi pendeta kami, Kam tetap si masu-masu kesehatenna, bage pe anak-anak kami i bas tugas i bas wari enda, Kam tetap si masu-masusa Tuhan, iulihken kami kerina kai si lakoken kami untuk kemulian Tuhan saja. Bage pe kerina perpulungen Tuhan, si enggo ngaloken firmanNdu bas wari enda, pasu-pasuNdu Tuhan, gelah dem kerina dame Natal i bas pusuh kami, bage pe kami maba dame Natal ku sekelewet kami. Seterusna ilanjutken kami acara kami Tuhan, Kam tetap mereken kesabaren ketenangen man kami, gelah banci pe ilakoken kami acara kami selanjutna alu mehuli. Ampunindu kami bas dosa si bahan kami, gelah Datang Yesus Tuhanku yang turun dari Selamat, selamat. Selamat, selamat datang Yesus Tuhanku yang turun dari surga ya rumahmu. Selamat, selamat datangmu di dalam dunia. Tuhan jadi sama dengan manusia. Salam, salam. Selamat Natal, Jemaat Sinode Masada. Boleh bersalaman ke kiri kanannya. Selamat Natal, Nande. Selamat Natal, Mamre. Bapa, selamat Natal, adik-adikku. Semuanya, selamat Natal. Sekali lagi kita nyanyi lagu ini ya, sambil bersukacita, sambil salam-salaman, gak apa-apa. Selamat, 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 selamat datangmu di dalam dunia. Tuhan jadi sama dengan manusia. Salam, salam. Sekali lagi kita nyanyikan. Ayat 2 ya. Bangunlah gembala, lihatlah besar, dengan berita surga dan bergema. Sungguh malam ini Tuhan Yesus datanglah, jadi kanak-kanak dalam palungannya. Salam, salam. Oke, selamat Natal, selamat Natal semuanya. Udah selesai salam ke kiri kanan ya? Udah selesai salam sama impalnya? Udah selesai salam sama mami, mama, Kila, Bibi, Iya, bener banget. Aging-aging, kasih senyum yang terbaik, terindah ya, Kak Tika? Indah banget. Bener banget. Kalau udah selesai salam, boleh kita kembali ke tempat duduk kita, yuk. Kita mau masuk ke perayaan Natal. Yuk, yang masih berdiri, yang masih berkerumun di belakang, kita boleh duduk lagi karena kita mau masuk ke perayaan Natal kita. Yang pastinya, Kak, apa tuh, Kak Tika? Gak kalah menarik. Ya, jelas dong. Karena apa nih? Ada juga selain dari penampilan-penampilan nanti, kita juga bakal denger ada bagi bingkisan. Ada bagi bingkisan. Terus? Ada apa lagi? Ada penampilan juga kan nanti, Kak? Ada apa, Kak? Ada penampilan. Ada penampilan. Penampilan dari mana? Banyak sih nyanyi. Banyak, iya, pastinya cek, banyak, cek, Kak Tika. Satu, dua, tiga. Pasti udah gitu kan? Iya, pastilah. Dari kemarin nih, dari berapa ya? 3 bulan yang lalu kayaknya udah lama. Do, re, mi, fa, sol kayaknya nih. Udah ngapalin not-not, Kak. Bener banget. Udah tacap-tacap belum nih? Oh iya, udah. Mau masuk perayaan harus tacap. Tacap dulu ya. Biar makin glowing nanti foto-fotonya. Bener banget, Kak Tika. Nah, Kak, tapi ngomong-ngomong nih, Kak Tika. Yuk. Kan tema kita kan Ota ku Betlehem ya, Kak Tika, ya? Tema kita, Ota kita lawes ku Betlehem. Dari Lukas 2 ayat 15 tadi ayatnya, Kak. Jadi kita tuh siap untuk merayakan Natal kita hari ini kan ya, Kak Tika, ya? Siap banget. Karena kan mau memperingati Natal ya, Kak. Ya, betul banget. Natal i Bapa, Mama, semuanya. Tuhan Yesus, katanya, kelahiran Tuhan Yesus. Kenapa, Kak, kita harus merayakan kelahiran Tuhan Yesus? Karena apa nih? Kan kita udah ditebus juga ya. Sebelum ditebus kan dia lahir dulu ya, Kak. Padahal Tuhan Yesus itu lahirnya di kandang domba, lahirnya susah payah. Penuh dengan kesederhanaan juga ya, Kak, ya. Sederhana banget. Maria jalan-jalan nyari tempat untuk melahirkan, tapi dapatnya di kandang domba. Di kandang domba. Iya. Beda sama kita. Kita di mana? Di rumah sakit, rumah sakit, di bidan. Dan tentu fasilitasnya udah lengkap kan, Kak Tika? Lengkap banget. Tapi semua fasilitas kesehatannya lengkap. Benar. Tapi Tuhan Yesus di kandang domba. Bener banget. Nah, tapi meskipun dia lahir di kandang domba, Kak. Kenapa tuh? Dia itu juru selamat kita semua loh. Iya, justru itu kita harus merayakan. Semua manusia, marilah kita nyanyikan lagu Dia Lahir Untuk Kami. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Segala raja. Dia itu apa? Dia itu firman Allah. Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Kak, di sebelah sana heboh banget. Kalau gitu semuanya ngikutin sebelah sana ya. Bangkit berdiri yuk. Bangkit berdiri. Kita merayakan hari kelahiran Tuhan. Untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Dia apa? Dia firman sama dengan manusia. Oh, Dia Yesus Tuhan kami. Dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Ayo, sebelah sini bangkit sekali lagi ya, Bang. Tepuk tangannya nggak kedengeran. Mana nih yang di belakang juga nggak berdiri? Kok nggak ada semangatnya ya? Ya, sekali lagi. Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit bagi kami semua. Yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia itu Tuhan kami, Dia Yesus Allah kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Dari ref kami, Bang. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus Tuhan kami, Dia Yesus Sobat kami, Sang Penebus, Juru Selamat dunia. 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 Sebelah sini. Sang Penebus, Juru Selamat dunia. Tepuk tangan dong buat Tuhan Yesus. Keren banget, Kak Tika. Pecah, keren banget, Kak. Wuh, keren. Itu dari sektor mana sih? Aku mau denger dong. Bonglen 2. Ada penyusup tuh di situ tuh. Oh, mix ya. Bomen Bomen 2, kompak-kompak ya. Bomen 2 keren banget semangatnya. Tepuk tangan dong buat Bomen 2. Wuh. Oke. Oke deh. Boleh lagi duduk kembali. Kami silakan untuk duduk kembali ke tempatnya masing-masing. Nah, Kak Putri. Iya, Kak Tika. Hari sudah larut, sudah gelap. Terus pertanda udah mulai malam. Iya. Kalau malam, berarti udah dari siang lah ya kita di sini ya. Udah siap-siap juga sebelum dari siang, Kak. Siap-siapnya dari jam berapa nih, Moria kami? Siap-siapnya dari jam berapa sih? Dari jam 5 pagi katanya, Kak. Ya ampun. Semangat banget. Tapi sarapan nggak ya ini? Kayaknya lupa sih. Kayaknya sih lupa. Udah kayaknya salon-salon soalnya. Iya, sibuk sama salon. Iya. Kayaknya sampai nggak sarapan, nggak makan siang deh. Jadi untuk itu daripada kita nggak makan lagi kan? Iya, nanti sakit maag. Aduh. Jangan dong. Kita langsung untuk makan malam aja kali ya. Nah, karena kita mau makan malam, sebelum kita makan malam, kami undang untuk Pertua Bapak Ian Surbakti maju ke depan untuk membawakan doa makan malam. Sekali lagi, sentoa kita Pertua Bapak Ian Surbakti, kami silakan untuk membawakan doa makan malam. Untuk membawakan doa makan malam. Oke, sebelum kita doa makan malam, kami mau memberitahukan kepada jemaat, kami mau menghimbau antar oleh panitia ke tempat kita masing-masing, dan para jemaat tinggal makan manis aja, makan cantik di tempat. Nggak perlu berdiri, ngambil piring, ngambil nasi, karena sudah disediakan. Jadi, untuk makan malam bisa kita makan bersama duduk di tempat ini, sambil nanti menikmati acara-acara yang ada. Kepada pertua kami, kami silakan. Teknik makannya gimana? Oh, gitu. Oh, iya. Iya, jadi senina ras turas kita ertoto. Toto kita. Bapakku enggo nemani kami i bas acara perayaan Natal si ilakoken kami i bas paksa enda, i bas ingan enda. Tuhan, pasu-pasu kami kerina, keriahen ukur kami, i bas kami memperingeti ketubuhen AnakNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, gelah i bas sukacita kami, tuhu-tuhu kami tetap ngataken isik nari. Dan pengendes kami man Tuhan, Tuhan masu-masusa pangan ras enemen si enggo sikapken, gelah enda kerina banci ialoken kami jadi kesehaten, kekuaten, gegeh si mbaru i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, i bas kerina rangkaian acara si niaturken panitia i bas wari enda, Tuhan pasu-pasu gelah arah e pe kerina aloken kami sukacita damai sejahtera Natal si banci iperingeti kami i bas wari enda. Terpuji termulia Kam Bapa, aloken kami pemereNdu, reh kami ngataken bujur i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Amin. Tempat kita masing-masing. Jadi kita tinggal duduk cantik, manis, duduk manis, dan nanti ada makan cantik, gitu. Nah, sambil makan cantik nih, Kak. Iya, Kak Tika. Pastinya nggak akan hening suasananya kayak gini. Iya, kita tetap harus meriah dong. Iya, harus megah. Iya. Makan malam kita kali ini akan diiringi oleh suara-suara yang cantik, yang merdu, yang merdu. Dan tentunya artis si telu sada, Kak. Yang gemulai dari artis si telu sada. Iya, bener banget. Keren banget. Gak sabar banget gak sih, Kak? Kayak buat denger. Mewah banget makan malamnya. Ya ampun. Kayak di resto-resto gitu ya. Kayak di restoran, udah makannya dianterin, sambil denger live music lagi. Iya, bener banget, Kak Tika. Keren. Udah paling aman, udah tinggal duduk cantik, makan, tenang, terus terhibur. Iya, dan ada pesan tadi dari panitia seksi konsumsi, yang berdiri gak akan dapat makan, katanya, Kak. Waduh, waduh, waduh. Ditekenin banget katanya, "Kakak MC, tolong ya, kasih tahu, yang berdiri gak akan dapat makan." Hah. Takut ya, takut banget aku tuh kalau nggak nyampein. Iya, jadi diimbau untuk semua jemaat agar tetap di bangku masing-masing. Iya, duduk manis dan kita akan mendengarkan pujian dari Nande Nofri Tarigan. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan. Makasih ya, Nak. Iya. Mejuah-juah man banta kerina, selamat Natal. Selamat Natal. Iya, semangat kita kerina, ri. Iya, nemani kam kerina makan malam i bas berngi enda. Aku kuucapken lebe selamat Natal man banta kerina, mbera-mbera i bas Natal enda tuhu-tuhu damai Natal reh ku pusuhta sekalak-sekalak. Ya, entah mungkin lit denga doa-doata, totota si langa ijawab Tuhan, kita tetap berpengarapen i bas Natal enda, mbera-mbera totota ijawab Tuhan di waktu yang tepat. I jenda sada lagu si erjudul Di Waktu yang Tepat, nemani kam kerina, mbera jadi berkat man banta kerina. Yang musercaya, Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang Yesus mendengar lebih dari yang ku, dengan cara-Nya di waktu yang tepat. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang ku kan lihat Dia jadikan semua. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Yesus mendengar. Ada vibranya ya. Ada vibranya tuh gimana sih caranya? Kok aku kalau nyanyi kayak, "Yesus mendengar." Itu harus jaga makanan juga itu, Kak. Nggak boleh sembarangan makan itu, Kak. Keren banget. Aku kalau jadi Bibi Nofri ya bakal seksi konsumsi. Seksi konsumsi kita udah cari makanan yang enak, terus juga yang ke tempat keren. Apa? Seksi konsumsi kita keren banget pokoknya. Banget, luar biasa banget. Nggak ada lawan. Menyala, lawan, menyala, menyala. Konsumsiku. Menyala konsumsiku. Ini habis ini ada yang lebih menyala lagi sih, Kak. Ada. Apa nih? Ada banget, Kak. Ini orang favorit aku juga. Siapa tuh? Karena dia gemes, terus agak-agak nyebelin sih. Lagu ini saya persembahkan untuk kita yang masih berjuang di dalam kehidupan ini. Semoga berkenan. Natal kali ini tanpa kau di sini, ingin kuulang lagi semua yang telah terjadi. Berdoa di malam sepi, menyebut nama yang telah pergi di malam sunyi dan bahagia ini. Ku yakin Yesus lahir, bawa damai di hati, dan aku sadari tak pernah ku sendiri di malam Natal yang kudus, menyambut Kristus Sang Penebus. Haleluya, terpuji nama-Nya. masih ingat senyummu, sampaikan salam untukku. Masih ingat caramu hias pohon Natal ini. Sungguh ku rindu. Saat Natal bersamamu. Dan kini semua tak sama, tak seindah waktu itu. Dalam tangisku berdoa, Tuhan selalu bersamamu. Jujur ku rindu Natal bersamamu. Ku yakin Yesus lahir, bawa damai di hati. Dan aku sadari, tak pernah ku sendiri di malam Natal yang kudus, menyambut Kristus Sang Penebus. Haleluya, terpuji nama-Nya. Oh, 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 Masih ingat senyummu, sampaikan salam untukku. Masih ingat caramu hias pohon Natal ini. Sungguh ku rindu Natal bersamamu. Oh, jujur ku rindu, rindu, rindu Natal bersamamu. Oh, Kak Tika, keren banget. Joy Situmorang, luar biasa, tepuk tangan dulu semuanya. Joy Situmorang, anak KKR kelas tanggung, terus apa? Anak laki-laki yang sabar, tapi nyebelin, tapi sabar. Keren banget, Joy. Joy. Keren banget, Joy. Dua jempol buat Joy, keren. Keren banget. Aku sebagai kakak gurunya bangga, bangga banget. Keren, Joy. Pokoknya mantep. Tapi ngomongin KKR nih, Kak, kayaknya ada nggak sih adik-adik kita yang di atas? Kalau aku berdiri di sini kayaknya nyaru deh. Nyatu ya. Kayaknya aku, "Tika mana? Tika mana?" Bukan. Nyatu sama tirai. Tika mana? Bukan. Nyatu sama tirai. Nah, dekorasi kita udah banyak. Kita pakai apa emang dekorasinya? Pastinya nih ya, Kak. Apa tuh? Dari orang dekorasi Si Telu Sada juga, pasti. Oh. Itu udah pasti. Tapi yang kedua, tim dekorasi kita ini juga dibantu nih, Kak, sama sponsor kita. Betul. Sponsornya apa sih kira-kira? Sponsornya yaitu ada Pake Dekor. Dekor. Nah. Tepuk tangan dulu dong, keren banget ini dekorasinya. Iya. Pake Dekor kita ini semalam udah bareng-bareng sama kita Permata, iya, untuk ngedekorasi seluruh ruangan ini, betul, mulai dari pohon Natal. Katanya sampai pagi ya, Kak? Apa? Katanya sampai pagi ya? Keren banget. Sampai pagi. Kak, aku ikutan, tahu nggak sampai jam berapa? Waduh, waduh. Sampai jam berapa, Kak? Sampai jam 1.30 pagi loh, Kak. Wah, keren banget. Keren banget. Coba tepuk tangannya juga dong buat tim dekorasi Si Telu Sada. Tim dekorasi Permata Si Telu Sada. keren semua. Best, sama yang gak kalah keren ada Pake Dekor. Betul banget. Nama Instagram itu bisa dicek ya nanti ya. Ada pake_dekor. Jadi bisa acara apapun, Kak Tika. Bisa diintip tadi di Instagramnya pake_dekor. Iya. Kalau misalnya ada mau acara ulang tahun, ulang tahun, acara Sweet Seventeen, terus ada Golden Marriage, ulang tahun pernikahan ke-50, ke-100, terus ada apa lagi ya? Pokoknya baby shower. Kayak zaman sekarang kan ada baby shower katanya. Iya, bener. Bisa cek di pake_dekor. Dekor. Nah, Kak Putri. Iya, Kak Tika. Selanjutnya, kita ada apa ya? Kita mau ada mendengar kata sambutan nih, Kak Tika. Nah, tapi kan kayaknya masih pada makan ya. Iya, iya. Masih pada makan. Terus kalau udah makan, belum turun semua. Jadi orang-orang masih pada mau duduk manis gitu. Iya. Tapi nggak apa-apa, Kak Tika, kan sembari kita makan nih masih ada yang melanjutkan makan. Kita mau sambil mendengarkan aja, Kak Tika. Oh, boleh, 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 boleh. Kita mau mendengarkan kata sambutan dari Ketua Panitia Natal kita, ada Bang Ogan Tarigan. Tepuk tangan dong semuanya. Senyum. Aduh, capek. Shalom, selamat Natal bagi kita semua. Ada sukacita hari ini? Ada sukacita hari ini? Puji Tuhan. Bujur, terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Kita sudah berhasil melakukan rangkaian Natal, mulai dari awal Natal Saitun, terus ada Natal KAKR, sampai saat ini tanggal 24 malam Natal. Aku berterima kasih sama semua jemaat GBKP Sitelusada, khususnya panitia Natal yang rela waktunya dipakai, rela dananya, kontribusinya semua luar biasa. Dan aku harap semua kita yang ada di sini merasakan kebahagiaan Natal dan mungkin ke depannya bisa lebih baik lagi gitu. Bujur, terima kasih. Selamat Natal. Nanti kita udah ngomong televisi, bilang aja selamat menikmati. Belum. Selamat menikmati makan malam. Ini. Gua forward ya. Oke, terima kasih Bang Ogan kata sambutannya. Tepuk tangan dong sekali lagi dulu, ketua kepada Natal ketua kita. Panitia Natal kita, Bang Ogan Tarigan yang udah bersusah payah beserta juga dengan keseluruhan panitia kita. Iya, panitia bener. Kita ada apa aja sih, Kak? Ada banyak. Ada yang pertama ada seksi acara. Ah, pasti ada seksi acara. Oh, ya. Sebelum itu kita juga kan ada BPH dulu dong, Kak. Oh iya. Ada BPH. Ada BPH, ada BPH apa aja tuh? Ketua. Bendahara. Wakil ketua dulu, oh, wakil ketua. Kali ini beda. Kita ada ketua, oh iya, ada wakil ketua. Terus habis itu bendahara, sekretaris. Terus acara tadi acara. Kan. Nah, acara ini yang menyusun keseluruhan acara kita dari awal sampai akhir nanti. Penghujung acara nanti. Betul. Keren banget, kan? Keren banget. Terus ada dekorasi. Dekorasi yang tadi. Dekorasi dan bingkisan. Keren-keren banget. Ada seksi konsumsi. Terus ada apa? Ya? Dana usaha. Dana usaha. Yang nggak ada dana usaha, kita nggak akan bisa ngadain Natal di sini. Udah, kita udah planning segala macem, kalau nggak ada uangnya mah sama aja nihil. Iya. Keren nih dana usaha, akhirnya kita bisa Natal di sini. Ada apa lagi, Kak? Apa lagi ya? Apa lagi ya? Ada apa? Multimedia nih, oh, multimedia iya, bener. Juga multimedia udah keren sangat, sangat, sangat bekerja. bekerja keras. Benar. Dari 5 bulan yang lalu deh, Kak, kayaknya. Iya, kayaknya deh. Ampe tadi juga mikirin konsep juga kan, gimana masuknya, closingnya. Hari H ada aja ide barunya. Dari semua yang udah ditampilin di layar ini, baik juga yang di YouTube, dari yang di kamera, fotografer, semuanya disusun sama multimedia. Multimedia. Tepuk tangan dong buat multimedia kita. Dengan ketuanya yang gak kalah keren ada Bang Rocky. Selanjutnya, mau ngapain nih, Kak? Kak. Karena tadi kita udah nampilin, apa? Penampilan-penampilan, terus tadi juga udah ngenalin pakai dekor, kita juga ada sponsor yang lain nih, Kak. Apa aja tuh, Kak? Sponsor kita ini sebenarnya ada banyak banget. Sponsor kita ada lima. Ada lima. Apa aja tuh, Kak? Ada Fit You Mask, Pakai Dekor, Pregnansia, Wingsia, dan Crystal of the Sea. Tepuk tangan untuk semua sponsor kita. Totok wajah, hair spa, lulur, lagi ditampilin nih video sponsor kita. Kita bisa lihat dulu kali ya. Potong kuku, gundul, postpartum, dan perawatan baby newborn. Saat ini, Pregnansia telah memiliki tujuh outlet yang berlokasi di Depok, Cibubur, Pamulang, Galaxy Bekasi, Graha Raya Bintaro, Citra Raya Tangerang, dan Harapan Indah Bekasi. Masa iya effort kita buat keluarga cuma setengah-setengah? Enggak kan? Makanya kita bangun pagi buat siapkan sarapan keluarga. Meluangkan waktu sepulang kerja untuk bermain dengan anak membuat orang tua bangga. Apapun yang bisa kita lakukan, pasti kita lakukan untuk keluarga. Dan Crystal of the Sea akan selalu hadir untuk menjadi sahabat setia keluarga Anda. Sahabat yang berkomitmen untuk memberikan kebaikan hasil laut yang 100% murni, kaya omega 3, protein hewani, dan bergizi di setiap hidangan keluarga. Karena kami yakin, melihat anak tumbuh cerdas dan sehat, ayah bunda bisa tetap sehat hingga tua, adalah kebahagiaan yang tidak ada duanya. Tabur gizi, tabur kristal, berikan kristal. Penyedap rasa yang kaya omega 3, kalsium, dan protein emang ada? Ada dong, kenalin nih, bubuk ikan teri dari Crystal of the Sea. Bubuk ikan teri pertama di Indonesia yang bisa melezatkan semua masakan Bunda. Karena diolah dari 100% ikan teri, bikin bubuk teri ini jadi kaya akan omega 3, kalsium, dan protein. Rasa bubuknya gurih, padahal diolah tanpa tambahan gula, garam, MSG, maupun bahan lainnya loh. Bisa nih gantiin micin maupun garam, gak cuma buat orang dewasa, tapi buat balita mulai 6 bulan yang lagi MPASI. Bikin umami makanan si kecil tanpa micin dan garam, cukup 1 sendok teh bubuk teri aja. Ya, kalau nggak mau makan, makanannya didorong, dilepeh, dilepeh. Hai, nama aku Di Ursula. Nah, aku sekarang kesibukannya menjadi ibu rumah tangga. Biasanya kalau nggak mau makan, itu pastinya gerakan tutup mulut. Kalau nggak, makanannya didorong. Kalau nggak, dilepeh. Aku juga udah tanya ke dokter, aku berikan juga multivitamin, itu kurang begitu berfungsi juga untuk dia. Pertama ngeliat dari sosmed juga ya, terus aku follow, aku coba cek, ternyata ada bubuk seperti Crystal of the Sea ini yang cocok dan aman untuk anak-anak. Selain dampaknya juga berat badan dia naik, naiknya cukup baik, dan juga keluarga juga akhirnya juga pakai Crystal of the Sea sih. Kita sama-sama coba terus berusaha. Salah satunya aku menggunakan bubuk Crystal of the Sea ini. Buat mama-mama yang mungkin belum pernah coba, silahkan dicoba. Oke, Kak Tika. Banyak juga ya ternyata ya. Banyak sponsor banget kita. Kak, sponsornya. Tadi ada Ya, ada Fit You Mess. Ada Fit You Mess dan ada Crystal of the Sea. Eh, tapi sebelum itu aku kepo deh, Crystal of the Sea itu apa sih, Kak? Crystal of the Sea, Kak. Crystal of the Sea itu food powder. Dia merupakan superfoods bagi para orang tua yang ingin mendapatkan gizi lebih untuk si kecil, terutama omega 3 atau DHA, kalsium, dan protein hewani yang bagus banget untuk pertumbuhan otak dan tulang. Selain sehat dan lezat, bubuk Crystal of the Sea bisa juga dipakai untuk masakan kita. Semua produknya 100% alami, tanpa tambahan garam, gula, MSG, atau pengawet. Crystal of the Sea, tabur gizi, tabur Crystal of the Sea. Oh, berarti itu kayak makanan yang sehat gitu ya, Kak? Makanan sehat, Kak. Nah, kemarin juga sempat dibagi ini di KKR. Oh iya. Crystal of the Sea ini juga jadi sponsor Natal KKR kita. Oh, luar biasa. Terus aku kan dapat nih ya, Kak. Aku udah cobain, enak banget loh. Rasanya itu gimana, Kak? Keren, pokoknya rasanya tuh kayak makanan apa ya, jadi penyedap untuk makanan kita juga. Oh, kayak bubuk-bubuk gitu ya? Tapi dia sehat karena tadi ada kalsium, terus ada protein hewani, ada omega 3. Pokoknya 100% produknya alami. 100% alami. Bener banget. Crystal of the Sea, tabur gizi, tabur Crystal of the Sea. Oke, Kak Tika, sebelum kita mau melanjutkan, untuk para jemaat yang ada di luar, dimohon untuk masuk lagi, kita akan melanjutkan kegiatan perayaan Natal kita, Kak Tika. Jadi, untuk para jemaat yang ada di luar, untuk segera masuk ke dalam ruangan ya. Sentabi jemaat kami, nembah jari sepuluh kami, bibi, kila, mama, mami, kakak, adek, semuanya bisa kembali duduk di tempat kita masing-masing. Yang udah beramai-ramai juga di pojok kanan, di photo booth bisa balik dulu. Iya, oh iya, balik dulu. Kak, kita belum umumin kalau kita punya photo booth. Oh iya, ada di sebelah kanan kita. Di sebelah kanan kita ada photo booth yang udah disediakan oleh panitia kita. Nanti kita bisa berfoto di belakang ya. Tapi sekarang kita kembali dulu ke tempat ya, iya, karena kita masih ada banyak perayaan. Oke, Kak Tika. Oke. Sebelum itu kan kita mau lanjut nih, Kak. Kita mau lanjut, jadi kita mau mendengarkan kata sambutan, pujian, pujian sektor. Wah, ini sektor mana, Kak? Ini sektornya yang ada unsur-unsur adatnya gitu deh, Kak. Karena di dalamnya ada ini ya, ada pertua yang musik banget gitu. Musik banget, budayawan banget juga, Budayawan banget, musik banget, pasti penampilannya keren banget deh. Iya, nggak sabar kan? Kita langsung panggil aja penampilan pujian dari Sektor Bojong Menteng 2. Ota Kita ku Betlehem. Tepuk tangan dong semuanya. Nah, habis ini kita notice aja lagi mereka mau duduk kan. Kayaknya masih berantakan banget. Terus, baru ini kan kata sambutan ya? Kata sambutan serayan. BPMR. Iya, sama serayan. Semua serayan maju ke depan. Ini kita bahas kayak tadi photo booth setengah doang kan? Atau gimana? Maksudnya? Mau bahasan yang lain dulu satu, baru kita masuk ke kata sambutan. Oh, maksudnya, halo, kembali kami himbau kepada para jemaat untuk kembali duduk ke tempat masing-masing. Kita masih banyak perayaan. Yang ada di photo booth bisa balik dulu yuk, nanti kelar acara kita bisa banget foto-foto sampai malam juga nggak apa-apa. Terus habis itu? Jangan dong, nanti kan ini disewa. Terus, selanjutnya mari kita dengarkan kata sambutan dari semua, kata sambutan dari BPMR GBKP Sepuluh Sada. Untuk semua serayan Sepuluh Sada, kami undang maju ke depan. Oke, iya. Ya. Kenapa? Iya kan? Pasti sambil landek kan? Iya. Pasti yang ngajarin tuh pertua Bapak Ane deh. Bener. Ada unsur-unsur Karonya. Budayawan, musik banget, keren. Keren banget, Kak. Oh, enda udah manja. Itu udah ciri khas Bomen 2. Pokoknya ciri khas Bomen 2 banget itu. Unsur Karonya itu pasti Bomen 2 itu. Keren. Nah, Kak, kita seperti yang tadi kita udah bilang, di belakang kita itu ada photo booth yang bisa dipakai untuk foto-foto cantik, foto-foto manja. Iya, bener banget, Kak Tika. Nah, hasil fotonya bisa di-post dengan hashtag atau dengan tag at Kondisi nunggu idah kami bagi pasar malam enda ya. Lanai bo sieteh ja inganta kundul kita kerina. Jadi tedis kami jenda, mbera-mbera bagi dulu harapen kami. Ya, jadi pertama-tama lebe, asisahken bujur man banta kerina i bas peran partisipasita i bas wari Natalta sendah. Adi si inget Natalta situhuna, tahun 2006 kita Natal i Galaksi denga, tahun 2007 Natal kita i HKBP Rawalumbu, adi si inget denga kerina kita me bage. E maka Natal si peteluken kita, kenca kita mekar jadi, gua gelarna, perpulungen si telu sada, e maka si peteluken i gereja GKPI Bojong Menteng. Tahun 2009 maka kita enggo Natal i tengah-tengah gerejanta runggun si telu sada, inganta seh tahun 2023, 15 tahun kita Natal i bas inganta. Tahun enda kita Natal i bas gedung Sintesa. Tentu enda nuduhken maka perkembangan gerejanta enggo luar biasa. Nai 3 tahun Natal darat kita langa lit gerejanta. Gundari enggo lit gerejanta, tapi tahun 2024 Natal kita di luar gedung gereja GBKP Sitelu Sada. Tentu enda erkiteken lit kemajuan-kemajuan i bas tengah-tengah gerejanta, enggo melala anggotata, lebih 500 kalak kita, nakan saja pe adi la kusalah ipesan 550 kalak. Alu bage maka bicara sipaksaken pe inganta kundul i tengah-tengah gerejanta Sitelu Sada, tentu enda lanai muat me bage. E maka panitia enggo luar biasa erbahan Natalta i bas berngi si sendah, i bas inganta enda, lapang inganta. Ya. Adi bas gerejanta Sitelu Sada sempit-sempit kita pulung kita kerina, sendah lapang gerejanta, tapi buen idah kami memang kursita kosong me bage. Mungkin ntah lit darat si ngopi, ntah lit, tah si deban-si debanna. Ya, tentu enda pe menjadi sada pemikiran man banta, apakah tahun depan pe kita Natal i bas ingan si bagenda, tapi cari tempat, apakah di ruang gerejanta me bage. Tentu i bas ruang gerejanta kita, tentu pe harus lit semangat man banta i bas mbangun gerejanta, baik fisik, bage pe spiritualitas, kiniteken ngawani perpulungenta. Tentu i bas enda harus semangat kita ras banci kita ersada kita kerina gelah banci i bas tahun-tahun si reh pe Natalta lanai kita i bas ingan si bagenda me bage. E maka i bas kesempatan enda pe kami runggun GBKP Sitelu Sada kerina serayandu tedis i jenda ngataken bujur man kam kerina panitia si enggo nikapken acarata si luar biasa, lit pe iklanna me bage, jarang kang sidah Natal lit iklanna, lit sponsorna me bage. E pe tentu kerina i bas usaha-usahandu panitia ngelitkenca kerina. Lit iklan pijat hamil nina ndai me bage, pe kokop mantap ndai me bage. Lit pijat hamil, lit ka ndai iklanna makanan bergizi, lit ka ndai masker, ras si deban-si debanna kerina. Tentu enda pe jadi keriahen man banta maka lit si peduli ku bas Natalta. E maka sekali nari bujur sehken kami man kam kerina panitia, emkap kadung enda, bage pe guna kepedulinta enggo kap tetap sibahan aksi sosial, bage pe Natal lansianta tah pe Saitunta enggo ka sibahan i tengah-tengah panti jompo i Bekasi Timur, enda pe nuduhken kepedulinta si tuhuna man teman si kelewetta, gelah tuhu-tuhu kita ernanam ras erguna man si deban. Jadi, tidak memperpanjang mukadimah nina kin kalak ka, e maka bagenda ngenca kap si banci pisehken kami, sekali nari bujur man kita kerina ngawan perpulungen i bas dukungenta kerina, i bas terlaksanata Natalta i bas tahun 2024 enda. Sekali nari, bujur ras selamat Wari Natal! Selamat Wari Natal! Selamat Wari Natal! Bujur! Kundul kita. Beriah-iah. Apa ya? Beriah-iah. Untuk pelayan. Cek. Selamat Wari Natal, selamat Wari Natal, selamat Wari Natal. Kalau tadi kata pertua Bapak Ana. Oh iya, benar ya. Semangat Serayan Natal. Kita keren banget. Tepuk tangan sekali lagi dong untuk Serayan GBKP Situlu Sada yang udah Beriah-iah. Apa ya? Beriah-iah. Untuk pelayanan. Untuk melayani GBKP Situlu Sada. Mulai dari kebaktian di setiap hari Minggunya, itu pasti ada peran dari serayan kita. Benar. Tapi bukan cuma itu, Apa? Pelayanan kan nggak cuma itu kan. Ada banyak lagi. Mungkin kegiatan-kegiatan, ada koor kan, mereka juga ikut berpartisipasi. Terus ada diakonia, diakonia. Diakonia, terus ada koinonia. Pokoknya semua tugas-tugas gereja ini semuanya dilaksanakan oleh serayan kita. Betul, betul banget, Kak Tika. Tanpa mau itu ada jemaat yang lagi sakit atau yang lagi urgent, pasti serayan kita siap sedia. Benar banget, Kak Tika. Keren. Untuk serayan kita, jempol. Keren, luar biasa. Oke deh. Oke, Kak Tika. Selanjutnya kita mau dengar pujian lagi ya, Kak. Ya. Nggak henti-hentinya ada puji-pujian. Nggak ada henti-hentinya nih, semuanya ngasih pujian. Semuanya suaranya bagus dan merdu soalnya. Jelas, jemaat GBKP Situlu Sada. Wah, parah. Tiap harinya ada latihan koor terus, keren. Sampai rebutan, Kak, saking semangatnya untuk semangat nyanyi. Banget. Keren banget. Oke, tanpa berlama-lama lagi, mari kita panggil Sektor Bojong Menteng 1, kesaksian pujian dengan lagu Jile Jile Doni Enda. Tepuk tangan dong semuanya. Wah, ini sektor aku nih, pasti keren banget nih. Cantik-cantik semua lagi Morianya. Biru-biru ya. Biru-biru denim. Semua bajunya dipayet loh. Ini Moria-Moria payet ini semua. Kami PJJ Bojong Menteng 1 mengucapkan Oh, belum, masih foto, masih foto. Ya, satu, dua, tiga, cekrek. Tiga, dua, satu, cekrek. Empat, lima, enam, cekrek. Dah. Kami perwakilan dari Bojong Menteng 1 mengucapkan selamat Wari Natal. Aku juga anak Bojong Menteng 1 loh. Kak Tika sampai standby tadi deh di depan sana buat video. Aku tadi begitu Bojong Menteng 1 penampilan, iya, langsung lari ke tengah. Iya, effort. Soalnya dipesen, "Fotoin, fotoin aku," tahu nggak, Kak? Apa tuh? Bajunya udah jadi dari 2 bulan yang lalu. Aduh. Terus dipayet. Aduh. Terus itu ibu-ibu ngumpul, mayet satu-satu. Jadilah baju yang cantik-cantik ini. Keren banget. Keren banget. Keren banget. Tepuk tangan sekali lagi dong untuk Bojong Menteng 1. Wuh, keren, menyala Bomen 1. Tadi juga ini, Kak, di sini aku salah fokus ngelihat bapaknya Kak Emi. Oh, kenapa tuh, Kak? Dia langsung kayak, oh, udah semangat banget, udah emang keren banget. Ayun-ayun kaki ya, iya, sangat menikmati. Nah, selanjutnya tiba saatnya. Tiba saatnya kita ada di pembagian bingkisan. Siap-siap nih, kita semua nih ada yang mau dibagi bingkisan. Ada dibagiin bingkisan untuk para perwakilan untuk bisa menyiapkan diri. Oke, untuk pembagian bingkisan kali ini, yang dipanggil adalah perwakilannya saja ya. Tapi aku langsung sebutkan semuanya, dan yang aku sebutkan bisa maju ke depan. Oke, ada pembagian bingkisan untuk Serayan. Kalau yang kali ini Serayan kami harapkan untuk maju ke depan semua untuk pembagian bingkisan. Kepada Serayan kami, kami silakan untuk maju ke depan semua. Kepada Serayan dan pendeta kami, boleh maju ke depan, dan panitia Natal kita boleh bersiap-siap untuk memberikan bingkisannya. Iya kan, semuanya kan? Maju ke depan semuanya kan? Berarti kayak saya kan semuanya maju kan? Gitu maksudnya tadi. Jadi langsung sekali aja. Oh, oke. Sekali aja semua orang. Oh. Tapi ini Serayan semua doang kan? Iya, Serayan. Untuk yang memberikan bingkisan ada ketua panitia Natal kita, Bang Ogan. Semua pertua diaken, Serayan GBKP Sitelusada boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Keseluruhan pertua diaken ataupun Serayan dan juga pendeta kita, GBKP Sitelusada boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Tadi kan katanya Saitun maju ke depan semua. Berarti bener semua Saitun. Iya. Semua, bukan pengurus. Coba gue tanya lagi deh. Ini tuh. Sentabi kepada Pertua Bebas Ginting, boleh maju ke depan panggung untuk pemberian bingkisan. Dan juga kepada Pertua Bapak Ian Surbakti, bisa maju ke depan juga untuk pemberian bingkisan. Sekali lagi kami umumkan kepada Pertua Bapak Bebas, Pertua Bebas, maaf. Boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan, Pertua Bebas. Baik, bingkisan dibagikan kepada serayan-serayan GBKP Sinuruksada. Ini adalah tanda terima kasih. Tanda terima kasih, tanda terima kasih panitia Natal kepada serayan kita yang dalam satu tahun ini sudah bersusah payah, sudah bekerja keras untuk melayani jemaat GBKP Sinuruksada. Mulai dari ibadah-ibadah, mulai dari ibadah, pelayanan, semuanya, diakonia, dan lain-lain sebagainya. Kiranya serayan kami semakin semangat terus dalam melayani, semakin rendah hati, dan juga semakin, apa ya, memajukan GBKP pelayanan GBKP Sinuruksada. Iya. Dan tentunya semakin kompak sih. Semakin kompak itu harus, Kak. Oke, harus. Semoga bingkisannya dapat berguna bagi kehidupan sehari-hari. Meskipun nggak seberapa sih, Kak, sama perjuangan serayan kita ini, tapi aku percaya, Kak, ini bingkisannya pasti akan berguna banget. Pasti. Pasti akan dipakai terus dan akan diingat. Aduh, GBKP Sinuruksadaku tersayang, tercinta. Rumahku. Rumahku, istanaku, panitia Natalku. Bujur kal nin kami, man panitia Natal kami. Oke, dicari dulu nih namanya. Kok ada nama-nama ya? Berarti spesifik banget nih. Spesifik ya. Untuk orang-orangnya spesifik banget ini. Sesuai dengan kriteria. Yang pasti bikin makin ganteng. Iya, benar. Sama bikin makin cantik. Bikin makin menawan. Biar makin inget sama GBKP Sinuruksada. Yoi. Waduh. Senyum yang lebar. Giginya mana giginya? Gigi satu atau gigi dua? Aduh, kadek. Iya. Satu, dua, tiga. Cheese, salaman. Oke. Oh, untuk kamera, kamera. Biar terlihat disorot gitu maksudnya. Kamera, kan Bang Kristo, berjalan sampai mana gitu. Sorot semuanya, Bang. Oh, foto, dokumentasi, seksi dokumentasi. Udah ada di depan kok, itu udah siap, udah siap. Itu udah di depan loh, Pak. Udah sampai dua, Kak Tika, di depan. Sentabi kepada Pertua Bapa Raisa, boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Satu. Atau perwakilannya. Kepada Bibi Nande Raisa, boleh perwakilan Bapak untuk maju ke depan. Ziva aja, Ziva. Oh, Mama udah, Jip. Oke, udah ada yang mewakilkan. Oh, Ziva. Oh, Kak Ziva, Kak Ziva, Kak Ziva. Oper-operan. Oper-oper. Ini. Iya. Satu, dua, cheese. Wow, ada angka satunya. Satu. Untuk Pertua Bapa Raisa diwakilkan oleh Ziva Depari. Ziva Depari, cantik banget namanya nih Ziva. Oke, nanti jangan langsung bubar karena akan ada foto keseluruhan. Siapkan gaya terbaik, siapkan senyum terbaik, siapkan gigi terbaik. Gigi terbaik. Background, Bang, background. Oke, siap foto? Masuk barisan. Ya. Berbeda ya. Waduh, rame banget nih. Sampai depan belakang itu, Kak. Senyum giginya mana? Oke, satu, dua, tiga, cheese. Gaya jempolnya mana? Gaya jempol, satu, dua, sarang beo. Lagi-lagi, satu, dua, sarang heyo. Oke. Mantap. Boleh kembali ke tempat duduk masing-masing, kepada serayan kami, kepada pertua diaken kami, kepada pendeta kami. Bujur ning kami bas pelayanenndu, i bas partisipasi kena. Hah? Iya. Oke, Kak. Pembagian bingkisan ini nggak cuma untuk serayan. Ada banyak ya. Banyak. Jadi sabar kita karena masih ada banyak pembagian bingkisan. Betul sekali. Selanjutnya kepada Saitun kami, keseluruhan Saitun kami boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Kepada Saitun kami, boleh maju ke depan semuanya. Di bawah panggung aja. Iya, di bawah panggung. Saitun kami boleh maju ke depan, Saitun. Saitun kami. Oh, karena Saitun kami akan menerima bingkisan. Oke, boleh. Kita bantu untuk maju ke depan juga, Kak Tika. Boleh. Untuk Tigan, Biring, Iting. Oke, ternyata mau disatuin nih. Saitun dengan Jabu Silaku, boleh maju ke depan. Bareng-bareng yuk. Berdirinya di bawah panggung ya. Iya, agar di bawah panggung aja. Lagi, Bi. Lagi, Bi. Kepada Saitun kami dan juga keluarga Sentabi, Naomi dan juga Jabu Silakuh boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Mungkin untuk barisannya agak sedikit geser ya ke kiri. Boleh geser ke kiri ya. Untuk yang memberikan bingkisan pendeta ya. Ya. Bingkisan akan diberikan satu keluarga satu. Ayo yang belum maju ke depan, jangan mau ketinggalan, nanti nggak dapat hadiah loh. Yuk. Boleh, yang nggak bisa ke depan boleh diwakili. Ayo, Saitun kami, Naomi dan juga Jabu Silakuh boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Baik, bingkisannya juga sudah dibagi kepada Saitun dan juga kepada Jabu Silakuh dan juga Naomi. Naomi, betul sekali. Senyumnya lebar banget nih. Ini juga semangat nih untuk koor dan lain-lain nih. Tadi udah nyanyi. Bener. Koor, terus, sampai sekarang aja masih on point ini, Kak. Lihat tuh make up-nya. Sanggulnya lihat deh. Sanggulnya, benar. Masih setinggi harapan orang tua sanggulnya. Aduh. Make up-nya tuh ciamik betul. Ciamik. Kalau kena tangan nih, Kak. Nggak geser, Kak. Nggak geser. Nggak geser, itu tahan. Akila Bapa Vini Sinuraya boleh maju ke depan. Dan juga kepada, sentabi kepada Abang Mardianto Sembiring, boleh maju ke depan juga, Bang. Bapa Vini Sinuraya dan juga Bang Mardianto Sembiring boleh maju ke depan untuk pemberian bingkisan. Dan juga sekali lagi kami himbau kepada jemaat yang masih berdiri, yang masih berfoto di belakang, boleh duduk dulu yuk. Dan juga kepada Bapak Kevin Tarigan, boleh maju ke depan. Iya, kita boleh duduk ke tempat masing-masing. Kita mau menyaksikan nih, Saitun, Naomi, dan juga Jabu Silakuh menerima bingkisan dari panitia Natal GBKP Si Telu Sada. Seksi dokumentasi. Seksi dokumentasi. Dan juga kalau mau video-video boleh. Boleh untuk maju ke depan ya. Kepada Bapak Vini dan juga sentabi Bapak Ferry Ginting, boleh maju ke depan juga. Kalau Bapak Ferry nggak datang, boleh diwakilkan, Bang. Sama Mama Nande Putra Tarigan, boleh maju ke depan. Jika nggak ada, bisa diwakilkan. Kepada fotografer kita, boleh difoto orang tua kita ini. Satu, dua, cheese. Ayo. Mana seksi dokumentasi kita? Oh, sudah ada. Oke, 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 oke. Boleh foto, tunjukkan hadiahnya. Angkat hadiahnya. Angkat hadiahnya. Gaya, satu, dua, tiga. Cheese. Tiga, dua, satu. Ah! Giginya mana? Senyum giginya. Senyum giginya. Sekali lagi. Oh. Oke. Terima kasih kepada orang tua kami. Oh, berat ya, Bi, hadiahnya ya, Bi. Hadiahnya ya. Sampai nggak bisa dibopong. Aduh, berat kali. Ya, Bi. Iya, Bi. Sama-sama. Sama-sama. Semoga hadiahnya dapat berguna. Tuhan berkati. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya, pemberian bingkisan kepada organis kita. Apa sih? Boleh perwakilan organis kita, ada Seane Limbeng. Maju ke depan, Seane. Jadi untuk perwakilan kakak kami, Kak Siana Limbeng, bisa maju ke depan untuk menerima bingkisan. Organis kita ini juga luar biasa, Kak. Banget. Setiap hari Minggu pasti selalu mengiringi jalannya ibadah, lagu-lagunya, dan juga bersama song leader kita. Iya. Terus? Gak cuma pas hari Minggunya, mereka juga ada latihan, Kak, menyempatkan waktu mereka untuk pelayanan ini. Sebelum penampilan di hari Minggu, pasti udah latihan Minggu sebelum hari H. Supaya siap, biar ibadah kita juga bisa syahdu ya, Kak. Benar, Kak. Benar. Betul banget, Kak. Betul banget, Kak. Bareng, bareng, bareng. Oke, dan juga ada dari song leader kita, boleh perwakilan Diaken Nande Iman Ginting. Diaken Nande Iman Ginting, perwakilan song leader, lalu ada pegawai gereja, ada Kakak Nande Kenta, ada Mas Muklis dan juga Ibu Sobari. Mas Muklis, Mas Muklis, main yuk. Ji juga kan itu Mas Muklis ya. Kalau misalnya ada barang ketinggalan juga kita hubunginnya Mas Muklis. Disimpan sama Mas Muklis. Bener. Oke deh, tadi dapat info Mas Muklisnya udah pulang dan Ibu Sobarinya juga nggak datang. Berarti bisa langsung diberikan aja bingkis. song leader kita akan ada apa? Shawl ya? Ada atribut baru. Ada atribut baru nih. Aduh, makin semangat nih pasti song leader kita untuk cantik. Melayani. Oh, organis juga dapet. Keren. Nanti makin seragam deh pas melayani di hari Minggu. Ada motif-motif Karonya, Kak, cantik. Katika permata kita banyak. Kal isi lagi, Bang, yang di sebelah kiri, Bang. Boleh tiga baris, empat baris, boleh. Oke, bisa berdiri ke belakang lagi. Baik menemukan di lantai atau di kursi, tidak ada yang punya, boleh diserahkan ke multimedia. Oke, dan juga dihimbau untuk seluruh jemaat yang ada di sini untuk tetap menjaga kebersihan ya. Ya, jangan lupa tetap menjaga kebersihan. Ya, kalau ada sampah-sampah bisa dipungut dan dibuang di tempatnya ya. Ya, dan kalau ada air di gelas di bawah bisa tolong langsung dibuang aja, Kak. Dibuang aja, takutnya tumpah jadi lengket. Iya, jadi kotor. Terus tempatnya jadi nggak kondusif kebersihannya ya. Betul. Nah, Selamat Hari Natal. Ula kena jongkok, ula kena jongkok, lanai kena banci cinder. Ah, mundur boleh, mundur boleh, yo, yo. Bapak-bapak yang jongkok. Sitelusada RT 03 RW 05, yang terhormat panitia pelaksana Natal, yang terhormat para pendeta, dan Bapak Ibu sekalian yang tidak bisa saya sebut lingkungan RW 05 Bojong Menteng. Kami selaku pengurus lingkungan dari RT 3, dari para pengurus bidang agama dari RW 05, lalu ada Bapak Yancun, serta dari pihak Bapak Ibu ya. Kami juga mengucapkan selamat Hari Raya. Oke. Baik, terima kasih kepada tamu undangan kita yang sudah hadir. Semoga bingkisannya bisa berguna ya. Meskipun nggak seberapa, tapi berharap dapat berguna. Iya. Iya. Oke, Kak Tika, kita udah ada di penghujung acara nih, Kak Tika. Tiba di penghujung acara, mulai dari ibadah, perayaan, semua penampilan, drama musikal, semuanya sudah tampil pada hari ini. Iya, semuanya juga udah ambil bagian untuk memeriahkan acara Natal kita pada hari ini. Kepada panitia, kepada jemaat, serayan, semuanya sudah ikut berpartisipasi, sehingga puji Tuhannya Natal kita hari ini dapat berjalan dengan lancar, dengan baik, dan semoga di ibadah dan perayaan Natal ini dapat menjadi berkat juga. Amin. Bagi kita semua jemaat Sitelusada. Iya, betul sekali, Kak Tika. Oke, Kak Tika, sebelum kita menutup nih, Kak Tika, kan kita ada photo booth, Kak Tika. Balik lagi nih, Kak Tika. Balik lagi nih. Pasti nih ya, setelah bubaran nanti pasti pada foto-foto kan? Iya, jangan lupa ya untuk kalau udah diposting-posting kita _spa, ya. Dan jangan lupa tag juga. At, karena nanti kontennya bakal banyak menarik pokoknya. Iya, bener banget. Semua live update gereja kita bakal ada di situ. Betul. Oke, Kak, kalau gitu kayaknya para jemaat kita udah nggak sabar untuk foto-foto di belakang. Iya, Kak Tika. Jadi kita mau udahan aja kali ya, Udahan dulu ya, Kak. Kita pamit undur diri. Aku Tika Beru Tarigan. Dan aku Putri Sinulingga. Mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru. Dadah. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Hati-hati di jalan semuanya. Dan juga ada doa penutup yang akan dibawakan doa penutup oleh Pertua Bapak Nia Sembiring. Kami silakan untuk membawakan doa penutup. Ya, ope denga. Sendiri. Yang ini, yang zodiak. Ya, ope denga si tutup acarata. Janah ipersingeti kami sekali nari untuk wari si pepagi ula kita lupa reh kebaktian Natalta i bas gerejata. Jadi, man banta perpulungen gelah pagi banci kita radu ras jam 10, jam 9, jam 9 pagi-pagi. Ya, enda me sitik momo i bas runggunta nari. Jadi, acarata enggo erdalan alu mehuli kerina, mari kita sekali nari ertoto ngataken bujur man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur ku adep-adepenndu, Bapa, i ja kebaktin perayan Natal kami bas wari sendah enggo erdalan alu mehuli. Tuhu-tuhu malem kal ate kami bas wari ketubuhenndu bas wari enda pe, Bapa. Kam si pelimbarui pusuh peraten kami, maka tuhu-tuhu datken kami dame sukacita Natal bengket ku pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Janah bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina panitia si enggo erlatih-latih guna nikapken acara enda banci erdalan alu mehuli kerinana pe Bapa. Terlebih-lebih nandangi anak kami Permata si jadi panitia inti i bas tahun enda pe Bapa. Kam si masu-masu i bas kerina kinilatihenna, tuhu-tuhu enggo melala waktu, tenaga, ras pikiren si luangkenna untuk banci erdalan acara enda kerina erdalan alu mehuli, Bapa. Kam kerina si ermulih i bas tengah-tengah kegeluhenna, tetap malem atena i bas kegeluhenna pe, Bapa. Bujur, Bapa, bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu si enggo mbuat bagin i bas acara enda kerina, bage pe si enggo ndendesken puji-pujin, bage pe si ngici acara kerina, Bapa. Kam si masu-masu i bas kerina pelayanen si endeskenna pe, Bapa, tambah kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna, janah terpuji dingen termulia gelar Tuhan saja. Bujur, Bapa, kentisik nari sirang mulih kami i bas ingan enda nari. Kam si masu-masu perdalanen kami seh pe rumah kami sekalak-sekalak dem alu kejuah-juahen. Janah pasu-pasundu kerina perpulungenndu pe, Bapa, i bas wari si pepagi, banci ka kami radu ras kebaktin Natal i bas tengah-tengah gerejandu, janah Tuhan tetap serta i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, babo si e kerina sasapkenndu salah dosa si nibahan kami, gelah kami pe metunggung i adep-adepenndu saja. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Selamat wari Natal man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu. Selamat hari Natal. Jangan lupa besok ibadah jam 9 pagi ya di GBKP Tulusada. Sampai ketemu besok. Beres-beres ya. Membersihkan tempat ini ya.